done in them, Father. God, I pray that they will know your purpose and they will live according to your purpose. Bawipa, kan i lawm. Do we give you all the glory? Bawipa, kan nih kan generation cu nangmah an bochanmi. Let us be a generation that seek your face. And we are that generation. In Jesus' name. Bawipa, kan i lawm tuk. Thiang Thlarau nangmah tu kan i sawm, nangmah tu nih zalong tuk in rak leng hram ko. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Bawipa an thangṭhat ṭhan hna la mu. Silas le Paul kha thonginn an um lio ah khan thangṭhatnak hla an sa i harnak an ton lio ah khan thangṭhatnak hla an sa i an thonginn kutka vialte kha Bawipa nih a on dih. Tuni ah kan tonmi thil tampi lakah harnak tampi lakah amah Bawipa kha kan zoh i amah thangṭhatnak hla kha kan sak i amah kha kan nunnak ah kan sawm ṭhan hna si ahcun Bawipa nih kan caah a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Cucaah kan zapi tein lunglawm thanuam tein Bawipa kha kan thangṭhat ṭhan hna lai tuni ah. Amen. Come on, let's go. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u. Kan nih a kan khamtu lungpi a si. Lunglawmhnak he a hmaiah ra u sih. Lunglawmhnak he a hmaiah ra u sih. Thangchiatnak hla kan sa, lunglawmhnak hla kan sa. Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cu siangpahrang ṭhawng a si. Oh, Ra u law Bawipa cu thangchiat u. Kan nih a kan khamtu lungpi a si. Vawlei cung vialte amah nih a uk dih. Kannih cu amah zohkhenhmi tuurun kan si. Thangchiatnak hla kan sa, lunglawmhnak hla kan sa. Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cu siangpahrang ṭhawng a si. Oh, oh, Jesuh cu kan Pathian kan luatnak Bawi a si. Sualnak cu tei si cang, thihnak teitu Bawipa. A tho cang, a tho cang, a tho cang. Thangchiatnak hla kan sa, lunglawmhnak hla kan sa. Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Thangchiatnak hla kan sa, lunglawmhnak hla kan sa. Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cu siangpahrang. Lunglawmhnak hla kan sa. Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cu siangpahrang ṭhawng a si. Oh, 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 oh. Bawipa cu thangṭhat u, siangpahrang thangṭhat u. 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 Kan zapi te. Bawipa cu thangṭhat u, siangpahrang thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u, siangpahrang thangṭhat u. Hallelujah. Hi hla kan sak hlan ah kan dihlak tein kan mit chin ta usih law kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak kha Bawipa pe ṭhan hna usih. Kan thinlung dihlak tein kan ruahnak dihlak tein Bawipa sawm ṭhan hna usih. Nangmah an dawtu Bawipa a si, nangmah an sertu Pathian a si. Pathian cu na pa taktak a si. An nunnak tiang hmanh in an dawtu a si. Zeitluk in dah an dawt ti si cun a ruahnak dihlak, a thinlung dihlak, a thazaang dihlak, a nunnak dihlak in an dawtu a si. A ruang cu a fanu, a fapa na si ruangah a si. You are a child of God. Your identity is that you are a child of God. That is our true identity. E mah identity kha theih kho lo dingin Satan nih an hlen peng. But the truth is, you are a child of God. You are a child of the Most High God. Hallelujah. Bawipa nih vawlei kan herhmi vialte a kan pek dih. Kan herhmi oxygen, minung phaisa an cawk khawh lomi a lakka tein a kan pek. Kan nun khawh dingah a kan pek. Cu ve bantukin amah he nun khawh dingah, amah he pehtlaihnak ngei khawh dingah a fapa ngeihchunte pek kan si cang. Na man cu Jesuh Khrih kha a si. Na man cu Jesuh Khrih thisen a si. That is your value. Hallelujah. Oh, you're so, so good. Hey, Jesus. Jesuh, a zungzal in dawtu, a dong lomi he a ka dawtu kan aw dihlak in sa hna usih Jesuh. Jesuh, kei ca ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Amen. Kan sa ṭhan lai. Jesuh zungzal in dawtu. Jesuh, a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak. Hallelujah. He a ka dawtu. Amen. Jesuh, kei ca ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Amen. Minung sinak in, minung sinak in si kho lomi vialte, kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. zungzal in Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Amen. Jesuh kei ca ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Hallelujah. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Amen. Ngei lo aw ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭang ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka kun tikah ngei lo ṭha lo ngei lo aw ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭhang ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. Ngei lo ṭha lo Jesuh lam le biatak le zeizong keimah lei ah na ṭang ahcun kan nunnak a tlam. Hallelujah. That's right. Sing it again. Jesuh lam le kan aw dihlak in chim ṭhan hna usih. Kan thinlung vialte pe ṭhan hna usih Bawipa sinah. Hallelujah. He deserve it. He deserve it. Oh, give your all, give your all to the Lord. Oh, na sining vialte pe dih ko. Na sining vialte pe dih ko. Sa ṭhan hna usih ngei lo ṭha lo. Ngei lo aw ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na chan ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. A si Bawipa kan i lawm tuk. Kan nunnak ah kan herh bikmi cu nangmah lawnglawng na si Bawipa. Kan nun a tlamtlintertu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Kan thinlung nih Bawipa kan duh bikmi cu nangmah lawnglawng na si ko Bawipa. Kan nunnak ah nangmah lawng nih hmunhma la hram ko sawh. Hallelujah. Kan nunnak ah Bawi si ko Bawipa. Kan i lawm tuk. Thank you, Father. Jesuh. Thuk in sangmi a dong bal lomi Pathian dawtnak A thleng bal lomi a thlum al pengmi Pathian dawtnak Sing it. Ka cungah zumhnak a ngeimi Pa Pathian na si. Yes, you are. Na ngaihthiamnak cu ka co cang Jesuh thawngin kei ca na ca a zungzal na ca na umnak hmun lawng ka himnak inn a si kei ca na ca a zungzal na ca nizan nihin thaizing a fekmi Na dawtnak chungah ka nung. Na hling luchin ka si, thilfung kha ka si, na ka dawt thiam man thar na ka pek. Man thar na ka pek, vawlei cawk khawh lomi luatnak taktak. Keimah kha kaltak in na lung a dong bal lo. Na thinlung ngeitu ka si cang Jesuh thawngin kei ca na ca zungzal na ca na umnak hmun lawng ka himnak inn a si kei ca na ca zungzal na ca nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah na ca zungzal na ca na umnak hmun lawng ka himnak inn a si kei ca na ca zungzal na ca nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. A tlaumi kawl awkah sungkua kuat na kaltak. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo, ka khuaruah har tuk na dawtnak. A tlaumi kawl awkah sungkua kuat na kaltak. Ka tlak hrim lo, ka covo a si lo, ka khuaruah har tuk na dawtnak. Na ka ku, na ka ku na ka hnam, aw thil thar na ka hruh. A rawkmi na sersiam, ruahchannak na ka pek, a sunglawi tukmi na dawtnak, na ka ku na ka hnam, aw thil thar na ka hruh. A rawkmi na sersiam, ruahchannak na ka pek, a sunglawi tukmi na dawtnak. Kei ca na ca, zungzal na ca, na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ca, zungzal na ca, nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah ka nung. Kei ca na ca, zungzal na ca, na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ca, Zungzal na ṭha, nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah na ṭha. Zungzal na ṭha, na umnak hmun lawng ka himnak inn a si. Kei ca na ṭha, zungzal na ṭha, nizan nihin thaizing a fekmi na dawtnak chungah kan um. Yes, Lord. We are safe in your love. A ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak in kan kut thlir hna usih. Bawipa na ṭha tuk kan ti ṭhan hna lai mu a ṭha tuk caah kan dihlak in Bawipa na ṭha tuk kan ti kan, kan ti ṭhan hna lai. Bawipa na ṭha tuk. Bawipa na ṭha tuk hringhran kan ti hna lai. Bawipa na ṭha tuk hringhran thangpin. Bawipa na ṭha tuk hringhran thangpin. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Amen. Hallelujah. Kan dihlak in kan ṭhu hna lai mu. Bawipa cu a ṭha bak ko ti. Nihin zahan a zungzal in a ṭha pengmi si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu Pathian bia kan ngainak caan a si lai i motivation speech pek ning ah Pastor Mary kha kan kut kan beng buin kan sawm hna lai mu. Nan tho ṭha maw? Tho ṭha. Frokos nan ei dih ti? Mm. Frokos nan ei e, hlan te ah khan thla nan cam maw? Thla nan cam te ṭha tuk. Mm. Eh, tukum ECV eh, zongah uh, motivation speech pek dingin caan nan ka pek caah a hmasa bik ah Pathian min ka thangṭhat. Cun tawlreltu, hruaitu nan cung zongah ka lung aa lawm. Hmailei nan kalnak, Pathian rian nan ṭuannak ah Pathian nih lam in hruai chin hna seh. Tuzing ah ti mino pawl bia hal kan duhmi pathum a um. Ti, what kind of person you want to become? Ti a pakhatnak, zei bantuk midung, minung dah si na duh? Cun a pahnihnak ah, what do you want to do? Zeidah tuah na duh? Ti a pathumnak ah, how do you want to serve God? Asiloah, how do you want to glorify God? Ti zeitindah Pathian rianṭuan na duh asiloah zeitindah Pathian sunparnak caah tuah na duh? Pathian sunparnak caah na nun hin hman na duh? Ti minung hi aho paoh um, hlawhtlinnak hmuh kan duh dih. Successful life kan duh dih. Kan tuahmi thil paoh ah ti sianginn kaimi nan si, sianginn nan kainak ah hlawhtlinnak nan hmuh dih lai. Goal, dream nan nei dih lai tiah zumhnak ka ngei nihin ni ah. Kum 18 tang a simi nan kut eh, vun thlir tan hi ku. Uh, a hrek a hrek hrawnghrang cu nan si ti. Kum 19 20 hrawng khi college kai hika lei ah cun eh, thok khi a si caah ti. Dream, goals nan nei dih ding ah hin tu nihin nihin zing ah khin khi zumhnak khi ka ngei. Cucu zeitindah nan phan kho lai? Zeitindah nan si duhmi nan si khawh lai? Cun zeitindah tuah nan duhmi in ti Pathian sunparnak caah nan hman khawh ve lai? a biapi tukmi si. Business tuahmi zong nih business an tuahnak caah hlawhtlinnak hmuh an duh. Sianginn kaimi zong nih ti sianginn kan kainak ah hlawhtlinnak hmuh kan duh. Cun rianṭuantu si hna seh, dawr ngeitu ti bantuk ti an tuahmi kan tuahmi cio ah khin hlawhtlinnak hmuh khi kan duh dih. I kan tuah khawhmi le kan tuah duhmi khi aa lo cio lo. Asinain ti Pathian caah khin kan thil tuah khawhmi in khi Pathian sunparnak a lang kho dih. I hlawhtlinnak kan hmuhnak dingah ti zeidah khi zeidah kan tuah a herh tiah cun phungthluk bia Proverb 16 pathum ah na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law na khuakhannak cu a tling kho lai a ti. Mirang in ka rak rel lai. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed a ti. Kan tuah duhmi cio ah khin Pathian sinah kan ap i Pathian kut chung i kan kan chiah a si ahcun Pathian nih lam an kan hruai lai i kan si duhmi kan si kho lai, kan tuah duhmi kan tuah kho lai i Pathian sunparnak caah kan nun kha kan hmang kho lai. I sianginn kai dihmi nan si i ti sianginn zongah nan saya te nih asiloah ti mentor nan neihmi te hna nih khin thazaang an in pe lai ti khi zumhnak ka ngei. I mino tete nan si i ti power nan ngei tuk. You have a powerful voice. Ti nan biapi tuk, thil nan tuah khawhmi a tam tuk. Nanmah mino tete nih khin atu ah hin ti mino nih khin ti cucu kan duh kha kan duh ti khi nan tihmi khi ti nan nu le pa te hna khi nih al khi an ngamh hna lo. Cu ruangah khin ti voice nan ngeihmi, powerful voice, huham nan ngeihmi khi nan hman khawh a si ahcun ti Pathian caah kha thil tampi nan tuah khawh. Nihin zing ah khin thazaang a thar in khi pek ṭhan kan pek ṭhan kan duhmi si. You have a powerful voice. You can be a tool for some change. Ti, you can make something difference for the kingdom of God. Na nunnak nih hin ti Pathian ram kauhnak ding caah khan tuah khawhmi na, na ngei ve. Pathian caah khin a biapi tukmi khi nangmah nangmah thengte khi na si. I i Pathian ram kauhnak ding caah ti mino nanmah khi nan pum nan pe i Pathian caah tiin nan nan ṭuan nan tuah nan au a si ah khi cun mi tampi khi Pathian lei ah khin khi nan hruai khawh. I nangmah keimah le keimah khi ti nihin zing ah khin ti ka biapi tuk ti khi nanmah le nanmah khi i thei u, i chia u, i i hmu u ti. You are a, value, a valuable person ti. Pathian caah khan ti valuable tukmi, value tukmi khi na si. Nizan zing lei zongah khan kha kan kan theih kha. You are perfectly created by the image of God ti. Pathian nih khin amah muisam lo i sermi na si caah khan Pathian caah khin khin na biapi tuk. Pathian ca i na biapit ning khi ti cheukhat nih cun kei cu zeihmanh tuah khawhmi ka ngei lo, zeihmanh ka si lo tin nan ti kho men. Asinain ti Pathian mithmuh le Pathian caah khi cun na biapi tuk i tuah khawhmi tam tuk khi na ngei. Vawlei mi an hmuhnak ah khin ti zeihmanh na si lo zongah khan Pathian caah cun a value tukmi le a biapi tukmi khi na si. I mi piangthar aa timi tampi, kei cu ka piangthar, Pathian zumtu ka si aa timi tampi nih cu ti zarhpini lawngah zumtu a simi an um. Pumh lawngah ti zumtu hna kan si. Asiloah kumkhat ah ciwi te kan va kal kan va kal lawngah khan Pathian Pathian fa kan sinak kha a lang ti bantuk zumtu aa timi khi tampi khi an um. Asinain ti Pathian nih a kan duhpiakmi cu zeidah si tiah khi cun be a Christian every single day. Ti nifatin kan nunnak ah khan zumtu kan sinak kha langhter ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi khi si. Jesuh Khrih ca i tetti kan si dingmi kha nifatin kan nunnak ah khan Pathian nih a kan duhpiakmi khi si. Luke a ngan paruk pakua a hme 26 ah cun zeitindah kan hmu tiah cun whoever is ashamed of me and my words the Son of Man will be ashamed of them when he comes in his glory and in the glory of the Father and of the holy angels. Ti. Ahohmanh keimah le ka cawnpiaknak kha a kan zahpi mi cu mi Fapa nih a sunparnak le ka Pa le a thiangmi vancungmi hna sunparnak he ka rat tikah kan zahpi ve hna lai, a ti. Nifatin zumtu kan sinak khi a lenglei tu ah khin khi langhter ding hi kan si. Atu ah hika ah kan ra dih tikah cun ti Pathian kan zum i Pathian bia ngaih duh ruangah kan ra dih cu. Asinain a leng kan va kal ah, rian kan va ṭuan ah, sianginn kan va kal tikah cun zum lotu he kan um cang. Khika ah khi kan sinak taktak a langh ding le Pathian kan zumhnak langhter tu ding sawn khi kan si. Cucaah be a Christian every single day. Zumtu na sinak, Pathian fa na sinak kha nifatin in khi langhter ding khi mino tete nanmah khi a biapi tukmi khi nan si. I your words, your actions, your attitude is very important. Ti khi a biapi tuk. Na holh ning, na um na umtu na ziaza, na attitude, na sining, na tuahmi thil khi zumlotu hmai ah ti na hawile hmai ah khin khi a biapi tukmi khi si. Kan sining, kan holh ning le kan thil tuahmi nih khin Pathian fa kan sinak khi langhter ding khi kan si. Midang kan hawi le holh bantukin va holh ding le va um sawhsawh men ding khi kan si lo. Nihin ni ah ti tutan kan rat chan hi zeidah a si? Nan i thei, nan i fiang maw? Ti hika ah hika kan rat lawng ah khin ti Pathian fa kan sinak, kan piantharnak khi langhter si loin kan va chuah tikah khan a langhtertu khi si hna uh si ti khi thazaang pek taktak kan duhmi a si. Be a good example for the other youth who do not know Christ, who do not know Jesus. Paul nih ti Timote sinah ca a kuat i tha a pekmi ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Timote kha ti nanmah bantuk mino te khi a si ve. Paul thawngṭha chimnak in a pianthar tikah Pathian rian a ṭuan. I Paul nih khin kai a pe peng. Cutin na um lai, khatin na um lai ti kha ca tein a kuat, tha a pek peng. A tha pekmi pakhat ah zeitindah a ti ti ahcun ti Timote a ngan pali a hme 12 ah na kum a no ruangah ahohmanh nih in zomhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na bia chim, na holh rel ah siseh, na ziaza ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah, a ti. Tahchunh awk tlak si dingmi kan nunnak khi a si ti. Zumtu kan sinak ah khan tahchunh awk tlak hrimhrim i nung ding khi Pathian nih a kan duhpiakmi khi si. Culen ti atu ah mino tete nan si i hmailei ah khan thil tampi nan tong te lai. Harnak zong nan ton caan a um lai, nuamhnak zong nan ton caan a um lai. Ngaihchiatnak zong nan tong te lai, ṭah mitthli tlaknak zong nan tong te lai. Ti hlawhtlinnak nan tong lai, a ṭhami thil nan hmuhmi a um lai, nan hnih caan a um lai, nan ṭah caan a um lai ti thil tampi nan tong rih lai. Zumtu kan si ruangah kha vialte khi tong lo dingin kan um lai ti a si hrimhrim lo. Pathian nih zumtu kan sinak ah khin ti test tampi khin an kan tuah peng. Temptation a ra lai ti Pathian nih khin test an duhmi hi ka fa hi keimah keimah ah khin faithful mi a si maw, maw keimah a ka zumhnak hi zei zeitindah a ṭhawng ti khi testnak tete le temptation tete khi a ra peng lai. Cucaah ti nan i timh atu in khi ti i timh cia u, i ralring tein khi um cia u. Mirang nih ti prepare for the worst and ready for the best an ti si lo mei? A chia bik caah khan i ralring law, a ṭha bik hmuh dingah khan i tim kan ti lai maw ti? Nan Mirang holh in ka chim kha nan fiang ko lai. I failure sunnak nan hmuh caan zong a um lai. Ti success awngminnak hlawhtlinnak nan hmuh caan zong kha um lai. I nan ton dingmi thil vialte caah khin ti i ready in khi um u tu tu in khi a chiat nan ton zongah zeitindah Pathian he kaa naih khawh lai ti kha zuam u. A ṭha nan ton ah Pathian sinah lunglawmh bia chimh hna kha thiam u. Pathian he nan i naih chinchin lai. Keimah ka kong tetti kan khan ta hna lai mu. I i pasal ka ngei lai i fa ka ngei lai ti khi cu ka ruah ka ruat ve tawn ko. Pasal ka vun nei i fa ka nei. Fa ka nei tikah khin ti ka fa khi atu ah khin kum li a tling. Asinain ka fanu khi a tlamtling lomi si. Disable mom si dingin khi ti a tlamtling lomi nu si nu ka si te lai ti khi ka ruat bal lo. Ka ruahnak zongah khin khi a um bal lo. Asinain Pathian nih khin khi bantuk nu si dingah a tlamtling lomi tuamhlawm le fingkhawitu ding nu ah khan ti a ka tuah. A tirah kha cun ka ngaih a chia, Pathian sinah khan complain ka tuah. Zei ruangah keimah sinah, zei ruangah why, why? Pathian sinah khan ka ti peng. Asinain ti a rau deuh deuh i Pathian nih hi, hi ruangah hin timhmi a nei timi ka thei. Ti Pathian ka cung i Pathian a ṭhat zia le a zaangfahnak a ngan zia kha ka thei deuh deuh. Tu January thla dih in June thla lai tiang hrawng khi ti sizung ah khin kan um deuh peng. I khi chung zong ah khin ti Pathian dawtnak le Pathian ka zaangfahnak a ngan zia khi ka cungah khin tampi khi a um kha ka theih. I ngaihchia le mitthi tla in khi ka rak um. Asinain ti Pathian ka cungah a ṭha, Pathian nih a ka umpi ti kha ka thei. I ka fanu dam lo, thi deng in a um, life support her in a um cu ti, oxygen he a um. Ka ngaih a chia tuk. Cu lio ah khan ti khua lei in kha, Rangoon lei in kha, na nu a dam lo, tu hnu thlaruk a dam ahcun a sau cem si lai an rak ka ti ṭhan. Minung lei ka sinak in khi ka tuak ah khi cun cu a har ngai. I cu ka fa dam lo lio ah cun ka nu va hmuh ta ka du ka ti i phoske lio ah khan niruk chung kha Rangoon ah khan ka nu ka va zoh ta. Ka rak kir ṭhan i ka rak kir i a thaizing in kha ka fanu a dam a dam ṭhan lo i sizung kan kal ṭhan. I sizung kan um lio ah khan ka nu ka nu nih khan ti a ka thih tak. Ṭahnak ding mitthli zong khi ka ngei lo. Ka ṭah zong ka, ka, ka ṭap kho ti lo. Sihmanhsehlaw ti Pathian khi a ṭha i Pathian ka cungah a ṭha ti ka hngalh tikah khin ti a hnu ah khan kha hna ngam tein kha ka um kho. Saupi zong khi ti ka ngaih a chia ka ngaih a chia ti lo. Pathian nih a ka umpi ti ka thei. I Salm 23 kha nan rel nan rel nanmah pumpak zong nih nan rel lai ti ka zum. I midang relmi zong khi nan nan thei tam tuk lai ka rak rel ṭhan lai maw? Salm 23 a hme palinak lawngte kha ka rak rel lai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na thiangṭhulh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter ti si. Hihi ka experience si. A har ka ti tuk lio ah khan ti a donghnak ah kha cun aw Bawipa nih a rak ka umpi ko hi ti kha ka theih ṭhan tikah khan ti ka harnak zong kha Bawipa umpinak kha ka life nih khan ti experience taktak in kha ka hmu. I nihin ni ah ti doctor te nih an tuah khawhmi le an fimnak, an theihnak, an thiamnak i an tuah khawhmi life support oxygen khi ka theihnak tiangah khan ti panga phun nga phun ruk khi a um. Asinain kan chim hna lai. Nunnak taktak thaw an kan petu cu Pathian lawnglawng a si. Ti nihin zing ah ti hika nan rak nan rak rat khawhnak, nan rak ṭhut khawhnak hi Pathian Pathian lawnglawng a si. Kanmah thil ti khawhnak pakhat hmanh a um lo. Second pakhat te, minute pakhat te hmanh khi kanmah kan nunnak caah khan kha zeihmanh kan tuah khawhmi thaw kan i pek khawhnak khi a um lo. Pathian lawnglawng khi si. Ti Pathian lei ah kar nan hlang deuhdeuh temptation kha a ra deuhdeuh la. Nan hawile sin asiloah nanmah nan ruahnak in ti nan ruahnak in khi ruahnak ṭhalo te hna a rak ra lai. Kei zong khi temptation khi tu le tu khi a rak ra ko. Ah, Pathian rian ṭuan ka huam ti lo, ka, ka, ka dinh cang lai ti i ruahnak ṭhalo te hna a rak rat caan khi a tampi. Asinain ti Pathian nih an kan umpi ah khi cun kha zong vialte kha kan tei khawh dih. Ti a fa kan sinak ah kan zumhnak ah ṭhawng chin le amah lei ah kan kal chin a si ah khi cun ti Pathian khi Pathian nih lamhruainak kha kan hmu peng lai. I nihin ni ah ti zei bantuk minung dah si na duh? What kind of person do you want to become? What do you want to do? How do you want to serve God? Bible sianginn nan kai theng dih lai tinak kha si lo nihin ni ah ti. Nan si duhmi tlamtlinnak hmuh nan duhmi kha best guideline zeidah a si ti ahcun the best guideline is the word of God, the Bible. The best guideline kha ah nan hman a si ahcun ti tlamtlinnak nan hmu lai. Psalm 32 pariatnak ah zeitindah kan hmu ti ahcun I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you ati. Bawipa nih na zulh awk hna lam kha kan hmuhsak lai, kan cawnpiak lai i lungthin kan cheuh lai ati. Lai ti Lai holh in khi lungthin kan cheuh lai ati. Bawipa nih a lungthin an cheuh hna a si ahcun thil ngan pipi na tuah khawh lai, thil ngan pipi na theih khawh lai. Bawipa cu le vawlei ei le van sertu a si ti kan zum si ko lo mei? Kanmah sertu a si ti kan zum si ti. A lungthin an kan cheuh a si ahcun zeitluk in dah kan si duhmi kan si kho lai. Fimnak ṭha tuk kan ngei lai. Cucaah khan kan si duhmi kan si khawhnak ding, kan tuah duhmi kan tuah khawhnak ding, Pathian sunparnak ca kan nun kan hman khawhnak ding ahcun Bible, Pathian bia, Pathian kha kan kaih lai i kan hman a si ahcun Pathian nih lam an hruai zungzal hna lai. Ti. Cun Johan hleili 26 nak ah zeitindah kan hmuh ṭhan ti ahcun sihmanhsehlaw ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha a cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung a pemhter hna lai a ti. Voi nifatin Bible ka rel timi nan um maw? Kan tlawm deuh rua ti. Nifatin khi Bible khi caang khat te tal khi rel tua. Pathian nih fimnak an pe lai i ti na lam kalnak kha na hlawhtlinnak kha a ong thluahmah lai, khua ong pemh na tong thluahmah lai. Caang khat te na rel zongah Pathian nih thlaw cu an pe lai. Bible cu na rel deuhdeuh a si ahcun rel nuam na ti deuhdeuh lai. Zeicahtiah cun Pathian bia a si. Ti cucaah khan Pathian bia kha kan guideline ah kan hman kha a herh taktak i ka dih a donghnak lei si cang. Saul siangpahrang nan thei ti. Saul siangpahrang a thihnak kong kan zoh a si ahcun zei ruangah dah a thi ti kan zoh a si ahcun ti. Pathian Pathian nawlbia kha a ngaih lo i ti amah lam lam hmuhsaktu ah khan khuavang kha a va a va lak. Khuavang lam hmuhsaknak a va lak tikah khan a thi. Saul died because he is unfaithful to the Lord a ti Mirang nih cun ti. Cun Khuavang lam hmuhsaknak a va, a va lak tikah khan Saul kha a thi i siangpahrang a sinak kha David sinah khan kha David, David cungah khan a tlung. Tu ah mino tete nan si i Pathian bia, Bible, Pathian nawlbia ngai in nan guideline i nan hman a si ahcun khua awng pemh nan tong lai. Nan si duhmi nan si kho lai. I Pathian Pathian nih khan ti a sunparnak caah le Pathian rian Pathian ram kauh kauhnak ding caah khan Pathian nih khin an hmang chin chin hna lai. Cu ruangah hika hmun in ti nan va ṭun cio tikah khan Bible khi pakhat te nan rel khawh tu na smartphone nan nei dih cu ti ni fatin in cang khat cang hnih te khi nan phone ah khan zing kei cu zingka pariat ah khan a ra tawn i khak ah te ra ding tein khin nan tuah kho dih. Zing i nan rel kho lo a si zongah sun zongah nan rel kho, zanlei zongah nan rel kho. Khakha tuah dih u law Pathian bia he nifatin nan nunnak ah khan thazaang la peng u. Pathian nih fimnak an pe hna lai i nan nan si duhmi nan si kho lai. Pathian caah nan nun nan hmang kho lai. Bawipa Pathian nih hika i a rami nan zapi cungah thluachuah a thar in in pek cio hna seh. Wow, thawngṭha chimmi ṭha tuk ti. Tete a khan lio kha cu kei ka hmul khi a chuak ti ko cu khuaruahhar khi si. Si Pastor Mary kan lungawi tuk, kan i lawm tuk, zohchun awk tuk. Pastor nu bak na sin kan uar tuk. We are so blessed by you. Thank you, thank you. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh i Bawipa nih in hmang chinchin ko seh. Na tinnak ve na tinnak ve te zong khawhnak in pek chinchin ko seh. Cu atu cu thawngthanhnak tlawmpal te tawi te ka ngei lai i tuni kha rian a bawmhtu ning hna kha blue team nan si mu. Blue team vialte nan kut thlir tuah u. Nan zoh ta hna lai. Yes, nan tam tuk. Okay. Tuni kha nama nama caan si lai mu. Ma cun zahan a ṭuanmi zong cun zeisi Wednesday a ṭuanmi zong kha nan fel tuk hna. Kanmah nih chim hmanh hau lo nih nan bawm hna i atu rawl chawngtu vialte zong kha an i lawm tuk. An i lawm tuk mu. Mah te kha chim kan duh hna. Cun thawngthan kan duh rihmi cu zeidah si ti si ahcun counseling le prayer kha kan ngei cu ti. Mah kha nazi pali in pali le cheu tiang si. Ka khan kal hna u tiah khin kan duhpiak tuk hna mu. Khi zeizong vialte khin nan chim kho. Tuni tuni ah atu prayer room ah khan si lei i a umtu ning kha cu Sia Bawi Thukung le Sia Ṭial Lian Thang kha an si lai. I thla campiak nan duhmi zeizong vialte khin nan chim kho dih. Khi problem nan ngeimi vialte zong mu thlacam nan duhmi vialte chim dih ko u. Kan chim tikah khin luatnak kan hmu cu mu. Nan chimmi vialte kha midang sinah ahohmanh an chim le lo. Amah tu nih khan an thinlung ah an put lei thlacamnak ti bantuk kha an ngaihpiak hna lai caah khan a biapi tuk tiah ka ruah. Voi tampi cu nu le pa chim awk lo dingmi thil zong kan ngei cu ti u le nau hawi le zong chim lo dingmi thil ti hna kan ngei tikah khan mah bantuk pastor khi counselor a kan pe khotu sinah kan chim si ahcun luatnak kan hmu lai zalonnak zong kan hmu lai mah caah zeizong vialte nan chim kho dih. It can be about your boyfriend, girlfriend, school, everything. So rak kal hrimhrim u tiah khan thazaang kan pek hna mu. Mah te kha thawngthan ning mi te si. Atu kha cu i din caan kha kan ngei lai i atu kha pahra le minute 13 si, minute pahnih te bak tuan deuh ah kan din hna lai mu. Pahra le cheu bak ah hin kan kan phan ṭhan lai i cun seminar session palinak kha kan ngei ṭhan hna lai i Pastor Bawi Thukung nih khan a kan cawnpiak hna lai. Sia cun nan dihlak in atu kha cu break nan ngei kho mu. Pahra le cheu bak ah kan phan ṭhan hna lai, kan caan kan thawk ṭhan hna lai. God bless you all. Hello. Okay. Atu bak kha 10:30 bak si. Mah ca kan thok kan thok colh ko la mu. A caan ning tein nazi pakhat chung bak tuah kan tuah sia khan cun kanmah zong kha kan thok colh kha hau i. Okay. Ra thluahmah ko u. Okay, kha si cun zaangfahnak tein kan ṭhu cang lai i kan holh ti hna lai lo mu. Na ready maw? Cawnpiaknak ning ah. Come on, are you ready? Yes, so good. Asia cun atu kha cu khi keimah zong kha zei zei dah si pakhat work pakhat kan fial hna la mu. Atu kha sia bawi pastor bawi nih a kan Bawi Thukung nih kha a kan cawnpiak lai cu mu. Mah a kan cawnpiakmi chungah thazaang naa lak bikmi pakhat kha na phone ah silo cun na note ah kha rak i ṭial hrimhrim. Group kan i ṭhen tikah khan nan philh lonak ning ah mu. Zahan kha session pathum bak kan ngei i mah cun kan philh phah cu ti a tam tuk caah mah caah atu kha cu philh lo ning ni philh lo ding bakin khan mu zaangfahnak tein rak ṭial hrimhrim u mu. Okay, sia cun eh, eh, Pastor Bawi Thukung kha cawnpiak ning Bawi Khrih min in kan sawm. Kubiang in sawm hna usih. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. Nan tha ba ma, nan thawh ṭha ma? Ṭha te. Yes. Mami team vialte khan nan tling ma? Norway mami team. Nanmah khan nan tlin lo ahcun caan hi thawk dawh ka si ti lo. Innleng ummi pawl zong kha mami team pawl nih khan van au hna u law. Tuzan ah tu zingka hin mami team vialte hi hmai ka rak chuak hna seh ti ka duh ngai natein an tling rua lo ka ti. Thangpi ti bantuk a dangdang kha tlawmpal te rian dangdang an re thei deuh rua. Van diar hna selaw an sin ah khin lunglawmh bia chim khi ka duh ngaingai. An nunnak, an tuahmi vialte, an sining vialte ka zoh tikah khin caan tampi ahcun ka ngaih a chia, ka mitthli a tla, ka li a leng. Rian an ṭuan ning te hna ka hmuh tikah khin bawi nan theih ko si lo mei nizan zong Pathian bia a chim zeitluk in dah Pathian nih a hman. Hmailei cun Messi bantukin khin Messi cu bawlung chuihnak ah zei si football star si lo mei Kingdom of God ah Messi bantuk si te lai Bawipa nih pe ko seh. Amen. Pathian nih hman tuk cang. Mami team pawl kan hmuh hna tikah nan rianṭuannak vialte ka hmuh tikah hin lunglawmhnak nganpi ka ngei, upatnak nganpi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si hmasa bik ah. Cun thaizing zingka tu ah khan nan tlin khawh si cun hmai ah nan rak diar te lai. Mah khan introduce bantuk kha kan tuah te hna lai. I Cun hika zawn i a rak rami mino vialte zong ka u le zong nan um lai, ka nau le zong nan um lai, nan zate cungah ka nu le zong nan um lai, nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan in dawt taktak hna, kanmah dawtnak nakin Pathian nih an dawt chinchin hna ti kha hmaisa bik ah nan sin a chim ka duhmi si. I Atu ni hi a ngaingai ti ahcun keimah diar ding ka rak si lo. I Reverend Khin Mawng kha Denmark in khan amah kha a diar ding si. I kei kha nizan ka diarmi kha a donghnak kha si ding si. Sihmanhsehlaw amah kha flight zei problem vanlawng ah khan tlawmpal te harnak a ton caah khan a rak rat khawh lonak kha si. Tuni hi keimah amah kusa tu khan ka rak diar ṭhan lai ti kha van chim hmasa ka duhmi si. Cun kan tlangtar zong khi tuni ah Luka chungin a si lai i Siakhin Mawng zong kha cawnpiak lio ah khan Luka chung kha a bikin khan rak pekmi kha a si. I mah zong kha a rannak in khan nizan ti ni first day ECV first day bak in khan Siakhin Mawng rat le lo rat khawh lai lo kha kan hngalh tikah khan mah khan keimah kha caan an vun ka pek i hika zawn ah ka u le simi Sia Thawng Sialian kha ka hoih hna lai ka ti ko na te khan mah mi team hruaitu hna nih khan nangmah nih chim ve ko an ka ti caah khan cun ulian zong kha ka van hoih ko na te khan nizan kha duh lo nangmah nih chim ko a ka ti le keimah tu ka rak dir ṭhan ko lai ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi kha a si. I lunglawmhnak tampi ka ngei Pathian a min ka thangṭhat ti kha hmaisa bik ah chim ka duhmi si. Pathian bia kan thawk cang hna lai i atu hika zawn hin nan ṭhu cang. Pathian bia ngaih dingin nan i ready cang. Nan ngaih tikah hin ṭha tein ngaih khawh i zuam u law zei ka ti lai, zeidah ka nunnak ah kaa lak khawh lai timi khi ruat bu tein ṭha tein ngut lo tein ngaih khawh rak ka zuam piak u tiah nawl kan duhmi hna si. Kei zong nizan in ka von i timh chom si kan dawt tuk hna i nizan kha 12 tiang bak khi PowerPoint ka tuah. Sorry, 2 tiang. Dailei 2 tiang PowerPoint ka tuah i mah cun ka van i timh chommi te kha si. Pathian nih thluachuahnak pek lai tiah ruahchannak ka ngei. Nizan kha Shiny khoika dah ṭhut Shiny? Hika khin a ṭhu i ruahnak a ka pek i velo ca ka zoh lio ah velo video te hna khi piah pah lo ma cun cun pei kan tha tho deuh lai cu a ka ti. Atu ni ah hin video kan piah piak kho hna lai lo. Ca tete khan nan rak rel lai i. Ya zeidah nan nih? Ca tete khan nan rak rel lai i mah tu khan thazaang nan rak la ko lai ti kha chim kan duhmi hna si. Ok. Si Shiny te lei group kha ka zawh lai fang hrawng nan ṭhu kho ma? E, ka lei zong kha Emily ka lei paoh simi kha ka lei deuh hon van i thawn u la he tlang hnihnak le tlang thumnak ah hin. Yeah. Good. Ṭha tuk. Yes. Mipi lei hi ceuh khawh nga cun zangfahnak tein van ka ceuh piak ve ko law. Chun cawnpiaknak si ko ca khan te. Okay, si ahcun a bik te kha hmai rak ṭhu law cun thla ka cam lai kan thok hna lai mu. Yes. Yeah, good, good. Kha. Ṭha tuk. Si ahcun thla ka cam lai cun kan cawnpiaknak kan thok hna lai mu. Hallelujah, Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Ni ceu dawh kan hmuh bal lomi zong dam tein Bawipa na kan phanhter caah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat in um ko seh. Atu zong ah Bawipa na bia cawnnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Zing ah nangmah kan in thangṭhatnak ah na bia kan ngaihnak zong ah thazaang tampi na kan pek cang caah na min kan in thangṭhat. Atu i Bawipa na bia thiang ka chim dingmi vialte thluachuah na pek ciami si bantukin atu hika zawn i Bawipa na bia a ngaimi vialte hna caah hin thluachuahnak a thar in na pek lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Thiang Thlarau nangmah rianṭuantu na si lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Lawmhnak he Jesuh Khrih min in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Okay. Luke thawngṭha chung ah hin pa thinlung kong he pehtlai in hin chim awk hi tampi a um. Matthai, Mark, Luke, John thawngṭha pali hna chung zongah hin pa thinlung kong he pehtlai in hin chim ding tampi a um. Sihmanhsehlaw Luka thawngṭha 15 tluk in pa thinlung kong a fiantertu hi a um hrimhrim lo. Thawngṭha timi hi Luke a ngan 15 tluk in hin Gospel thawngṭha pali tluk ah hin New Testament chung hrimhrim zong ah hin Luke 15 tluk in thawngṭha taktak timi a fiantertu hi a um hrimhrim lo ee tiah theologian hna nih cun an chim. An chimmi cu the gospel in the gospel tiah a tlang te khin a tlang tar te khin tuah piak. Chim duhmi cu gospel thawngṭha vialte hna lakah hin Luke thawngṭha 15 hi nih hin thawngṭha timi sullam hi a fianh khawh bik ko. The gospel in the gospel ti tiang in khin theologian hna nih cun an chimmi si ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi si. Pa sinah kirnak kong kha tampi fapa tlau pa kong kha tampi nan theih cang lai. Nizan zongah bawi nih tampi a kan chimh cang si lo mei. Tuni ahcun detail bakin pakhat hnu pakhat in khan zohṭi ding in khan nan sinah ka duhmi kha a si. A pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu pa fapa tlau kong versus pa thinlung kong silole pa dawtnak kong. Mah Luke a ngan 15 a hme 11 in khin a cung tlangtar ah nan hmuh laimi cu fapa tlau kong tiah nan hmuh lai. Fapa tlau kong hi a tuanbia hin nan theih pah dih cang ko i fapa tlau kong ti ma nan duh deuh, pa dawtnak kong, pa thinlung kong ti dah nan duh deuh hnga? Oh, phundang kan chim si ahcun fapa tlau pa kong tuanbia hin a pa kha maw min ta si, a fapa kha dah min ta si? A fapa ti. Ruahnak pahnih in um. A zei khom a va si zongah khan an pahnih ning in khan a biapi veve mi an si. Sihmanhsehlaw min ta taktak tu a simi cu a simi cu a pa tu kha rak si deuh ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi kha a si. Pa thinlung kong ti zong in hin fapa tlau pa kong tuanbia hi kan chim khawh ti kha van chim ka duh. Cun pa oh, fapa tlau pa kong a tuanbia vialte kan fian khawhnak ding ahcun a hmaisa ah khan zeidah a rak um ti kha kan van chim ta hmasa a hau. Verse 1 le verse 2 khi kan van rel ta lai. Now, kan zaten van rel hna sih. Now the tax collectors and sinners were all drawing near to hear him. And the Pharisees and scribes grumbled, saying, This man receives sinners and eat with them. A cungah khin tax collector timi le sinner timi nan hmuh. A tangah khin Pharisees timi le scribes timi phungbia cawnpiaktu timi nan hmuh. Tax collector timi cu mi kha an duh na loin tangka a rak halmi khan si. Le misual mi hna mah khi maw nan i thim deuh lai a tang i Pharisees le phungbia cawnpiaktu Bible vialte a zah dihmi khi zeidah a senmi le nakmi khi nan i thim hnga? A senmi thim dawh nan si te. Ya misual si cu nan duh ma? Zeiruang dah misual si cu nan i thim? Phungbia cawnpiaktu cu hi pulpit cungah an dir i mi pei an cawnpiak Bible ca vialte an za dih si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khin zei khi dah a thim a thim hna hnga ti kha kan van chim thluahmah lai i nan van theih te ko lai. Phungbia cawnpiaktu hna nih khan le Farasi mi hna nih khan mi tampi kha Jesuh sinah an rak rat tikah misual mi hna kha Jesuh sin an rak rat tikah tax collector te hna kha Jesuh sin an rak rat tikah phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi pawl kha hnahchuahnak an ngei i an thin a hung ti kha kan hmuh khawhmi a si. An chimmi cu hi pa nih hin misual mi hna kha a cohlan hna i a kuh a domh zeitin Laiholh in zeitin ti hnga a pom pom hlawm hna i a pom hlawm hna i amah he rawl a ei ter rawl an oh remter hna rawl an ei ṭi si lo mei mite cun a tuah ee tiah Farasi mi pawl kha an zai. Cuti an zai tikah khan Jesuh Khrih nih khan parables bianabia tahchunhnak kha pathum in a chimh hna timi kha kan hmuh khawhmi kha si. Fapa tlau pa kong a chim hlan ah khan a cung ah kan hmuhmi cu tahchunhnak a pakhatnak ah a chimmi cu tutlau kong a si. Tutlau kong ah a chimmi cu verse 4 and 7 tiang khi hmuh i hmuh khawh a si. A pahnihnak ah chimmi cu tangka tlau kong a si. Mah kong kha tampi ka chim lai lo, sihmanhsehlaw nan lungfiannak ding ah von chim ka duhmi cu tutlau kong ah khan pakhat pa nih tuu zakhat a ngeih hna ee tiah a ti. Cu zakhat a ngeihmi chungah cun pakhat te kha a tlau ee tiah a ti. Cu tuu a ngeitu pa nih cun a tlaumi 99 kha a chiah tak ko hna i sorry a tlau lomi 99 kha a chiah tak ko hna i a tlaumi pakhat te kha a va kawl ee tiah a ti. Khi thingpang khi lung le lungpang le horha khi harnak lam phun kip ah khan a va kawl ee tiah a ti. A va hmuh tikah cun zeitindah ti ka khin ka ṭial lo verse 5 to 6 ah a timi cu a va hmuh tikah a lung aa lawm tuk i cucaah a liang ah aa khin i inn ah a tlunpi. Cun a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i rak ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah a tlaumi ka tuu kha ka hmuh ṭhan cang tiah ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tutla tu ngeitu pa nih khan a tlau lomi 99 nakin a tlaumi pakhat te kha a hmuh tikah khan lunglawmhnak in a khat ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Cu ve bantukin tangka tlaunak kong zongah nu pakhat nih tangka phar hra fang hra hei ti ko sih a ngei. Mah chungah cun fang khat te kha a thlau i a inn chungah cu a thlaumi te cu a hmuh khawhnak dingah Pathian bia aa ṭialmi cu mei inn van in mei inn maw mei ceu van in khan a kawl ee tiah a ti. Cu lawng si lo hmunphiah hmunphiah cu nan thei ko lo mei hmunphiah in khan cucu fangkhat te cu inn chung kha a ken kip tiang in a kawl ee tiah a ti. Cun a hmuh tikah cun zeitindah um ti cun verse 9 ah khin kan hmuhmi cu a hmuh tikah a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i ka lawmhpi u, zeicahtiah ka thlaumi ka tangka kha ka hmuh cang ee tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A tangka pakua nakin khan fangkhat te a thlaumi kha he tiah a inn a ken kip tiang in khan a kawl. Mei aa van cun hmunphiah in khan a kenkip tiang kha a kawl i a hmuh tikah cun a lawm tuk i a innpa vialte kha rak ka lawmhpi u, ka tangka ka thlaumi ka hmuh cang ee tiah a ti. Cuticun a pathumnak ah kan van hmuhmi cu fapa tlaupa kong kha Jesuh Khrih nih a chimmi kha a si. Fapa tlaupa kong cu detail deuh in kan van chim lai i biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu a tang i a senmi khi Pathian cu a tlaumi kawl a duhtu Pathian a si tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian cu tuni nan sin i chim ka duh bikmi cu Pathian cu a tlaumi kawl a duhtu Pathian a si. A tlaumi nangmah le keimah hi a kan kawl zungzal, a kan kawl zungzal, a kan kawl zungzal. Hmuh a kan duh tuk, a kan hmuh tikah hin aa lawm tuk fon ti kha tuni ah hin nan sinah biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi si. A si ahcun atu cu mah kan van kal hlan te ah khan mah Baibal cang khi kan von rel ta hna lai. Jesuh Khrih vawlei cung i a rak ratnak hi a tlaumi hrimhrim kawl awkah khamh awkah hin a si ti hi kan zatein kan theih dingah ka duhmi a si. A pakhatnak hi von rel tuah hna usih. But sinners to repentance. Keimah vawlei cung i ka rak rat hi cu a dingfelmi hna, miding mi hna auh awkah si loin misual mi hna kha i thleng hna seh ti ding ah hin ka rak rat hi a si tiah ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pa a fapa ngeihchun te vawlei cungah a thlah i fapa ngeihchun vawlei cungah a rak rat hi nangmah le keimah bantuk a tlaumi hna kawl awk bak ah a si ti hi a tlaumi nangmah le keimah hna khamh awkah a si ti hi ka zawn ah biahmaiṭhi ah nan sinah chim ka duhmi si. First Timothy dal khatnak relnak 15 kan von rel ta lai. Christ Jesus came into the world to save sinners. Khamhtu Jesuh cu misual mi hna khamh awkah hin vawlei ah hin a rak ra ee tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Siahcun fapa tlaupa kong kha detail tein pakhat hnu pakhat kan van chim cang lai. A pakhatnak bik ah hi tuanbia hin kan hmuhmi cu fapa tlaupa tlangval pa a si, cun a pahnihnak ah cun a pa a si, cun a pathumnak ah cun tlangval pa i a upa kha si. Tuni ah hin chim ka duhmi cu a pa le tlangval pa kong lawng hi a si lai ti kha van chim ka duhmi si. Thil pathum tein ka chim lai i a pakhatnak bik ah cun amah fapa tlau pa kong hi pakhatnak bik ah nan sin ah chim ka duh ti kha van chim ta ka duh. Hi fapa tlau pa hi Baibal ca chungah a kum a ṭial lo, a kum a ṭial lo. Sinatein a fiangmi cu mino a si, tlangval a si, nupi a ṭhi rih lomi a si ti hi a fiang bakmi a si. Cun cu fapa tlau pa nih cun zeidah a tuah ti a si ahcun a pa sinin khan independent, independent, zalonnak, mah tein i uknak kha a pa sinin khan a hal ti kha hika zawn ah hin kan hmuh hmasa bikmi kha a si. A pa nih uknak, a pa ṭhithruainak, a pa kilvennak chungah um kha a duh ti lo ti hi fapa tlau pa tuanbia kan hmuhmi a si. Kha tlangval pa nih a chimmi kha van rel tuah hna usih. Ka pa, atu hin ka co hnga a simi ro cu ka pe, tiah a ti. Father, give me my share of the property now. Ka tinco dingmi ka ro hi rak ka pe, tiah a pa sinah khan fapa tlau pa nih a hal. Tlangval pa nih hin a pa ṭhithruainak tangah um hi a duh ti lo ti kha hika zawn ah a hmaisa bik ah chim ka duhmi a si. Cucu atu chan kan modern society hin a van i lo ngaingai. Aa lo bak. Atu chan kan society le hi fapa tlau pa a sining hi aa lo bak. Aa lo bakmi a si. Atu chan zong hin zeitindah kan ti? Pathian cu kan herh ti lo tiah kan ti ko cu si lo mei? Norway ram zong hin an ti ko cu si lo ma? Kha nizan kan hnulei ah khan NCCFGV a rak rami cu nan van theih cang lai i mah ah khan ka chimmi tampi lakah statistic ka piahmi cu Norway ram ah hin 5% lawng hi biakinn an phan cang ti kha kan chimmi kha si. Norway mino pawl hi nan sianginn kainak ah nan hal cio ko hna lai cu. Pathian kong ceih cu an zuam ti lo cu. We don't need God. Pathian lamhruainak tangah Pathian innchungkhar ah um cu an duh ti lo cu. Cu hna lakah cun, Cu society ahcun nangmah le keimah kan um ve. Nangmah le keimah zong hi atu fa patlau pa bantukin hin ah Pathian ṭhithruainak tangah Pathian kilvennak tangah um ka duh ti lo tiah fapa tlau pa nih a pa ṭhithruainak tangah um a duh lo bantukin kan ti khawh ve cu. Atu chan kan society pi zong hi mah bantuk cu a si. We don't need God. Pathian kan herh ti lo ti chan hmunhma bak ah hin kan um dawkaw ti hi nan theih dingah ka chim ka duhmi a si. Pathian ka herh ti lo ti lawng si loin duh paoh in um i nuamh tu kha Pathian ṭhithruainak tang i umnak in khan duh paoh in um i nuamhnak tu kha thim a fawi taktaknak chan le hmunhma kan um ti hi nan theih ding zongah ka duhmi a si. Mi tampi cu Pathian ṭhithruainak, pa ṭhithruainak, pa kilvennak, lamhruainak tangah um duh loin mah nuamhnak, mah zeizong vialte zalonnak, mah tein keimah tein ka si kho ko, ka tuah kho ko timi tang i um khi a duh deuhmi kan si cio. Kha tuni ah hin nang tah zeidah na si? Pa ṭhithruainak tang um, um duhmi maw na si? Nangmah keimah tein ka um kho ko. Pathian ka herh hrimhrim lo. Keimah tein zeipaoh ka tuah kho ko timi dah na si? A biapi taktak mino hna a biapi taktak. Hmailei na nunnak zong hin cucu a biapi bakmi si. Pathian he um maw naa thim lai? Pathian he herh ahcun harsatnak ngai in harsa ngai in um maw naa thim lai? Asilole nangmah tein nuam ngai in duh paoh in zalong ngai in um khi dah naa thim lai? Thil pahnih thim awk um. Fapa tlau pa nih cun amah tein um kha ai thim. Ka pa kan herh ti lo. Ka ngeihmi ka ro kha rak ka pe law keimah tein ka um lai, khua ka sa lai, kaa chok ka vak lai ti kha hika zawn ah hin fapa tlau pa nih a pa sinah a chimmi kha a si. Phundang kan chim si ahcun a pa he pehtlaihnak relationship ngeih kha a duh ti lo. Mi tampi zong kan si men lai cu. Kha mino hna na nunnak kha van i check tuah. Pathian he pehtlaihnak ngeihnak in, biakinn phanhnak in, Bible carelnak in, i pumhnak in, thawngṭha bia ngaihnak in mah duhnak tuah kha dah ti atu ni hin hika zawn ECV conference a ra kho dingmi minung tampi kan pawngkam an um ko men lai. A cheu cu rat an i thim bak lo. Taksa duhnak aa thimmi an tampi lai cu. A cheu cu tu hin nan ra ko, sihmanhsehlaw zei ruangah dah nan rat ti ka thei lo. Zeidah kan nunnak ah hin a biapi ah kan chiah? Pathian he pehtlaihnak ngeih hi maw kan duh? Kanmah tein zalong ngai in um dah kan duh ti hi atu ni ah nan sinah chim ka duhmi si. Moses atu hi minute 36 matlin man. Ha? 26 si lai cu te. 20 pahra le cheu, 11 le cheu tiang si ko lo ma? 11 le cheu aw. Kan cun 30 aw a ṭum lei tu si 36 ka ngei rih tinak tu si. Kha sorry. A ṭum lei a kal lei ka ruah ai kha. Caan kal rang tuk e ah kha van kal ko seh. Ka lak lo di cang. Caan kal rang tuk ning cu te. Van chim ta ka duhmi cu kan hnu le NCCF GVP ah khan an tlangtar ah kan hmuhmi cu Bawipa kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun in hin kan, kan, kan kalter hlah tiah Moses nih Pathian sin a chimnak kong kha NCCF GVP nih an tlangtar si. Pathian nih khan a timi hna cu ram hi kan teipiak dih ko hna lai. Ah, khi ram vialte tei cia dih si, nan duh paoh nan va kal kho, Kanaan ram ah khin nuam ngai in nan va um kho, tiah Pathian nih a ti hna. Sihmanhsehlaw Moses nih cun Bawipa khi ram kan va phanhnak ding a nuam tukmi khuailiti le cawhnuk in a luannak ram ah khin nangmah nih na kan telpi lo ahcun kan kal hrimhrim lai lo ee tiah a ti Moses nih cun. Nangmah le keimah zong hi ta cucu Kanaan ram khuailiti a luannak ram cu Pathian tel loin kan kal ngam lai maw? Fapa tlau pa nih cun kal a duh cu nang le kei nih tah Pathian he umpinak dah kan i thim deuh lai, nuamhnak rumnak te hna khi dah kan i thim deuh lai ti khi hika zawn biahmaiṭhi ah a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Verse 13 e kha kan zaten van rel tuah hna usih. Is part of the property and left home with the money. Fapa tlau pa nih cun a pa nih khan a ro ngeih dingmi vialte kha a pek tikah khan caan tlawmpal ah khan ni tlawmpal ah khan a pa le innchungkhar cu a kaltak i tangka tampi he khan a kaltak hna ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Hi fapa tlau pa a pa inn a chuak i a kalnak hmunhma hi Norway ram te hna khin kei cu ka hei tahchunh. Norway ram bantuk khi a si lai ka hei ti. Sualnak sual tuah a fawi tuknak ram mu. Europe ram te hna bantuk si lai cu, US te hna bantuk si lai cu, sual tuah a fawi tuknak. Fapa tlau pa zong hi cu hmun le hma ram, ram cu a pa sin umnak in aa thim deuh. He left his home, his father home ti kha hika zawn ah kan hmuh kha si. A pa nakin a pa a dawt tukmi a pa nakin nuamhnak tu kha aa thim deuh ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi kha si. A si ahcun nang tah question na pa good good father ma naa thim lai, nangmah taksa duhnak nuamhnak dah naa thim lai ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha si. Kha verse 13 van rel ta usih. B. Away where he wastes his money in reckless living. A tangka ngeih ah lamhlapi ram ah khin a kal i a tangka ngeihmi vialte kha a hman dih a hman dih ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi kha si. Duh paoh in a pa um lonak hmun ah khua a sa ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha si. Duh paoh in a pa um lonak hmunhma khan khua a sa. Fapa tlau pa nunnak hi a hram kan zoh si ahcun a rum ngaingaimi innchungkhar a um ko. A nuam ngaingaimi innchungkhar a um ko. Phundang kan chim si ahcun his foundation a hrampi cu a ṭha bak. Sihmanhsehlaw his ending a donghnak lei cu a chia ngaingaimi, zohchia ngaingaimi, zoh aa dawh lo ngaingaimi dirhmun ah a phan ti hi hika zawn hin kan hmuh khawhmi khi a si. Nuamh peng, sual peng khawh a si lo, donghnak an ngei tiah khika zawn khin ka ṭial. Fapa tlau pa kha a pa innchungkhar a kal i a nuam ngaingaimi Norway ram bantuk a kal tikah khan amah nih cun kaa nuam peng lai i ka tangka ngeihmi hi a dih kho lai lo i nuam ngai in khua ka sa peng kho lai ti kha a ruah men lai. Sihmanhsehlaw a tangka ngeihmi vialte a hman dih tikah cun amah cu zohchia ngai in a um ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Chim duhmi cu minung kan nunnak ah hin nuamh peng khawh hi a rak si lem lo. Tuluk nih an timi cu na retheihnak thlau na duh a si cun chikhat te ah zu tampi in ding law na retheihnak vialte kha tlau ko lai an ti. Zu an ding kha zan khat lawng uh si lo mei. Nuamhnak timi taksa duhnak timi hi chikhat te lawng an si. Minute pakhat maw, nikhat maw, nihnih maw khi bantuk lawng nih khin nuamhnak timi hi a si. A ngaingai ti ahcun cu nuamhnak zong cu donghnak an ngei lengmang ko ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha si. Fapa tlau pa zong amah nih cun aa ruahmi cu ka tangka hi ka pa nih ro a ka pekmi hi a dih kho lai lo, duh paoh in ka um lai ti aa ruah. Sihmanhsehlaw a hman dih tikah cun a ngeihmi vialte kha a dih i donghnak a ngei ve ko ti kha hika zawn ah von chim ka duhmi kha a si. Kha hlei verse 14 16 tiang khi a biapi ngaingai kan von rel ta lai. Spread over that country, and he was left without a thing. So he went to work for one of the citizens of that country, who sent him out to his farm to take care of the pigs. He wishes he could fill himself with the beans pod the pig ate, but no one gave him anything to eat. Kha a dirhmun kha hei zoh cang tuah u. Nuamhnak lawng te i a phichuak cu, nuamhnak lawng te i a result cu thihnak a si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Pa he i ṭhen cu, pa chungkhar kaltak cu, pa duhnak, pa thinlung kaltak cu a donghnak ahcun lohtlaunak a si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Keimah tein zeipaoh ka tuah kho ti cu tlaunak le thihnak a si ti hi hika zawn hi kan hmuh khawhmi kha a si. Fapa tlau pa zong hi keimah tein ka tuah kho ko ti lungput a ngeih caah hin a donghnak ahcun a tlaumi fapa tlau ti a min tiang bunh in aa chuahmi pa a si ti hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Siahcun next kan von kal rih lai i Hika zawn ah hin Pathian he pehtlaih in fapa tlau pa kong he pehtlai in maw zei dirhmun dah a phanh timi kha Bible cadang hna in khan von cherhchan in von lak ka duhmi kha si. Isaiah 53 paruk kan von rel ta lai. Kan zate in hin tuu a tlaumi bantukin kanmah duhnak cio lam ah khan kan rak kal cio ko ee tiah a ti. Mah duhnak lam i kal hi mah duhnak tuah hi tlaunak dawkhawh a si ti hi hika zawn ah hin chim ka duhmi kha a si. Fapa tlau pa tuanbia zong ah hin a hme 11 in 12 tiang atu nai kan chimmi kha amah duhnak a pa duhnak nakin amah duhnak a tuah tikah khan a tlaumi ah aa chuah ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Pathian he pehtlaihnak ngeih duh lo cu tlaunak a si ti hi atu a pakhatnak ah kan cawnmi kha a si. Salm 16 11 kan von rel ta lai. With joy and bring me pleasure forever. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nangmah umpinak in ka khah a si ahcun cu nih cun lawmhnak le nuamhnak hi a zungzal in ka ngei ee tiah David siangpahrang pa nih cun ti. Fapa tlau pa kha his father present tang i um kha a duh ti lo i amah keimah timi amah tein amah tein uknak tang i um kha a duh caah khan a tlaunak kha si. Lawmhnak taktak hi a ngaingai ti ahcun pa hruainak kilvennak tang i um hi a zungzal in lawmhnak taktak cu a um. Sihmanhsehlaw pa umpinak a um lo ahcun lawmhnak ngaingai hi a donghnak ahcun a um hrimhrim lo ti hi hika zawn Pathian bia in kan hmuh khawhmi kha a si. Si ahcun Revelation biathlam a ngan pathum hlei sarih kan rel ta lai. Se nan rel nan rel ma ṭha tein kha nan rel lo cun ka duh lai lo. Nangmah nih cun keimah cu ka rum ngaingai, ka ṭha ngaingai, ka tlamtling ngaingai tiah naa ruah. Sihmanhsehlaw na thei lo, nangmah cu zeitluk in dah zohchiami le zaangfak awk tlak dah na va si tiah a ti. A ngaingai ti ahcun nangmah cu sifakmi na si, naked taklawng bantukin ummi khi na si, mitcawmi khi na si tiah hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Khrihfabu pakhat kong ah mu. Fapa tlau pa nih cun keimah tein ka rum, ka ṭhawng, ka ṭha, ka herhmi vialte ka ngeih dih tiah aa ti. Sihmanhsehlaw a donghnak a phanh tikah cun miserable, ningzak ngai, pitiful, zaangfak awk tlak ngaingai, sifak ngaingai dirhmun ah khin a phan ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi kha a si. Kha tuni ah nan sinah pakhatnak ka chimmi cu Pathian umpinak maw naa thim lai, nangmah tein uknak le nangmah tein duh paoh in zalong ngai in umnak khi dah naa thim lai. Mah tein nuam tuk um hi a nuam ngai ve ko lai. Sihmanhsehlaw harnak a phanh tikah maw, zeimaw zeimaw phanh tikah maw, kan thih kan loh tikah maw, vancung kan kai tikah maw, Pathian nih bia kan ceih tikah maw, harnak nganpi kan ngei te lai. Kan i ngaihchih zongah ngah te lai lo. Zeidah kan i thim lai? Pathian umpinak maw, kanmah tein i uknak lamhruainak dah kan i thim lai ti hi fapa tlau pa kong in a pakhatnak bik ah nan sinah chim ka duhmi a si. Siahcun atu cu a pa kong kan chim cang lai. A pa kong. A pa cu a min um ma Bible caah fapa tlau pa min he ṭial ma? Ha? Ṭial lo te nan thiam Bible ca nan rel pah ko rua. Kha a min ṭial lo maw? A pa kan ti ko lai. A pa nih hin a fa cungah a tuahmi thil pathum tein ka chim lai i a pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu hramhram in a fapa kha a thlauh lo ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Kha verse 12 b kha van rel ta sih. So the man divided his property between his two sons. A fale pahnih chungin khan ro kha a cheuh hna i fapa tlaupa kha a pek ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. A pa nih khan a fapa tlaupa kha a fapa a tlau te dingmi pa kha ka fapa hi a va tlau te lai, a a rawkral te lai, zohchia khenhru ngai in a va um te lai, khi sifak ngai in a va um te lai, lungdong vansang in a um te lai ti hi a pa nih hin a theih cia bak. Asinatein a pa nih hin zei hramhram in ka fa kal hlah ko tiah a dok chih lo mu hramhram in a thloh lo ti hi hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Pathian duhnak Pathian ṭhithruainak tangah um Pathian duhnak i thim hi nangmah decision bak a si. Pathian nih hin ke an an hnuk lai lo. Ke ke zei ka ti lai an force lai lo. An hnuk lai lo. An thloh hrimhrim lai lo. Nangmah duhnak thim bak si. Fapa tlau pa a tlau dingmi hi a pa nih a theih ko natein hramhram in a thloh hrimhrim lo ti hi hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Pathian nih hin sualnak tuah hi a kan siang lo natein duhthimnak tu cu lakpiak duhthimnak kan ngeihmi kha lakpiak tu cu a kan duh ve lo ti hi hika zawn ah pa a pa kong he pehtlai in kan hmuhmi kha a si. Pathian nih hin amah his present tang i um cu a kan duh. Kan tlau dingmi, kan rawh dingmi, kan ral dingmi, kan sifah dingmi, kan thi dingmi, kan lo dingmi hi a duh lo. Hell kan kal dingmi hi phun dang in kan chim si cun a duh hrimhrim lo, a duh hrimhrim lo. Cucaah cun a kan kawl zungzal. Asinatein duh thimnak tu cu nangmah kut cungah um. Amah nih cun hramhram in an dok lai lo ti hi a pakhatnak bik ah pa kong he pehtlai in kan hmuhmi kha a si. A pahnihnak ah kan hmuhmi cu pa kong ah hngakHlang ngai in a hngah tiah kan hmuhmi kha a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A fapa cu a thlauh lo a tlau ding ah khan a thlah ko. A ngeihmi vialte kha zeimawzat kha a ro kha a pek ko. A tlau te lai a rawk te lai ti kha theih ko. Sinatein a pa nih cun a fapa kha zei hngakHlang ngai in eagerly waiting. Oh, ka fapa hi zeitik ah dah a rak kir te lai ti khi pa nih cun a hngah zungzal ti hi hika zawn ah a pahnihnak ah nan sin a chim ka duhmi si. Na tlau kan tlau cio minung hi kan zaten a tlau dihmi kan si. Adam le Evi sualnak ruangah a tlau dihmi kan si. Kanmah te zong a sual chapmi kan si fawn. Pa nih cun Pathian nih cun zeitik ah dah ka fapa he ka fanu he a rak kiar te lai hi ti an hngah zungzal, eagerly waiting, an hngah zungzal, hngak hngakHlang ngai in an hngah zungzal dawkaw ti hi hika zawn ah a pa kong he pehtlai in a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Hika zawn ah biafang a hmanmi te cu receive ti si, prodo prodo prodeshomai ti si, Greek holh in mu prodeshomai le a sullam cu eagerly await or expect or look for ti khi si. Khi ah ka fa he a rak ra te hrimhrim ko lai tiah ruahchannak nganpi he hngah lengmang silole mah hrimhrim nih va kawl a hnek tu cu hnek lo mu natin va kawl khi receive timi biafang hika zawn i a von langhtermi kha si ti kha von langhter ka duh. Cun Luk hlei 15 pahnih ah khin, sorry, mah hlan te khin Luk 2 hlei 25 kan hmuhmi cu Simon cu Israel khamhnak kha hngakHlang ngai in a rak hngak tiah kan hmuh. Chim duhmi cu hngah timi biafang te kha von hrilhfiah ta ka duh mu. Cun Luk 2 38 zongah Israel khamhnak kha hngakHlang ngai in a rak hngakmi hna sinah Anna kha bia chim ti zong kan hmuh. Cun Luk 12 36 zongah mopa kha a rak kir lai kha, mo bawipa a rak kir lai kha hngakHlang ngai in an hngah timi kha kan hmuh. Hei chim duhmi cu Luk nih a ca chungah hin hngahHlang ngai in eagerly waiting timi biafang te hi a chim pah lengmang ti kha hika zawn ah kan hmuhmi si. Asinatein Luk 15 a chimtu a chimmi tu hi cu a cung i ka van chimmi he khan cun aa dang ngaingaimi a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi kha a si. Jesuh nih cun misual kha a cohlang sawhsawh hna lo, a hngah hrimhrim in a hngah hna ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha si. This man receives sinner and eat with them. Jesuh nih cun misual mi hna kha receive hngakHlang ngai in a cohlan hna, a pawmhlawm hna, a cohlan hna timi kha hika zawn ah hin kan hmuhmi kha si. Himi hi Farasi mi pawl nih Jesuh kha an chalhchannak an thinhun tuk caah matihin an timi kha si, an hnahchuahnak mu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun hi misual vialte, tax collector zong si hna seh, misual vialte kha hngakHlang ngai in amah sinah khan rawl a eipi hna, a hngah hna, a pawmhlawm hna ti kha hika zawn ah kan hmuh. Cu lawng si loin an sin a rat ding hrimhrim kha a duh. Farasi mi hna nih cun Farasi mi le phungbia cawnpiaktu hna nih cun misual mi le tax collector te hna he rawl ei ti din ti cu an duh hrimhrim lo cu. Asinain Jesuh nih cun misual mi le tax collector te hna bantuk pawl kha a co hrim a cohlan hna i an a sinah an rat hrimhrim kha a duhmi a si ti hi hika zawn ah kan hmuh khawhmi kha a si. Luk 15 pakul kha kan van rel ta lai. His heart was filled with pity and he ran, threw his arm around his son and kissed him. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Khi lamhlapi a um ko lio ah khan a pa nih cun zeiti a rak hmuh cang ee tiah a ti. Fapa tlau pa kha a rak kir ti khan a sualnak kha a ngaichih a rak kir tikah khan lamhlapi in khan a pa nih a rak hmuh hmasa cang ee tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Phundang kan chim si ahcun a pa nih khan he was eagerly waiting for him. A pa nih khan lamhlapi in khan a rak hngah cang. HngakHlang ngai in khan a pa nih cun nifatin kha ka fa hi zeitik dah kir lai ti kha a cuanh lengmang, a rak hngah zungzal ti kha hika zawn ah hin a pahnihnak ah nan sin a chim ka duhmi kha si. A fapa, ka fapa zeitik dah rak rak ṭin te lai i ka pom ka hlawm lai i ka hnamh lai i ka kuh lai i ti kha a pa nih cun nifatin every minute minute atu le tu in a rak hngah zungzal ko ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Chim duhmi cu hika zawn ah u le nau hawi le kom nau le vialte hna Pathian nih hin a sinah na von rat dingmi, a sinah na kal dingmi, a dawtnak na cohlan dingmi, na lung naa let i na lung naa thlen i naa ngaichih na sualnak kha amah a sin na kal ding i amah na cohlan dingmi, a dawtnak na cohlan dingmi hi he is eagerly waiting for you. Amah nih hin hngakHlang ngai in ka fa hi zeitik dah a rat te lai ti hi hika zawn ah a pa nih fapa tlau pa hngah bantukin hin nangmah zong Pa Pathian nih hin an hngah zungzal ve dawkaw ti hi hika zawn ah nan sinah chim ka duhmi kha a si. A pathumnak a pa nunnak ah kan hmuhmi cu a fapa a hmuh ṭhan tikah zei lawmhnak in a khat. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Eagerly waiting timi lawng kha si lo, zeitik dah a rak rat lai ti lawng kha si lo, a pa nunnak ah kan hmuh rihmi cu a rak rat taktak tikah khan a pa hi lunglawmhnak nganpi he khat, lunglawmhnak nganpi he khat ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Bible ca kan von rel ta lai. Luke 15 22 23 von rel tuah u thang nawn pin. Bring the best robe and put it on him, a ring on his finger and shoes on his feet. Then go and get the prize calf and kill it, and let us celebrate with a feast. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Puai nganpi kha a fa a fapa ca khan a tuahpiak si lo mei? Tutlau zakhat i pakhat a tlaumi te a kawlmi pa bantuk kha si. Tangka tlau pakhat te a thlau i a hmu ṭhanmi nu bantuk kha si. A fa a hmuh ṭhan tikah cun lunglawmhnak nganpi ha khat i a mi a sin um vialte kha a auh hna i puai nganpi a fapa caah a tuahpiak ti kha hika zawn ah kan rak hmuhmi kha si. Pa cu amah sinah na kal na kir lai hi aa hngahhlang tuk. Cu lawng si lo, na kir taktak tikah hin aa lawm tuk i vancung te tikah khin cun monu ṭhitumnak puai um te lai i cu tikah cun sunglawi taktak in puai nganpi hi nangmah le keimah ca hin a tuah te lai ti hi kan hmuh khawhmi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucu kan i ngaih bik dingmi khi a si. Cucu kan i ngaih bik dingmi khi a si. Paul nih a chimmi cu vawlei thilri nakin vancung tu khi ruat deuh tiah a kan timi kha a si. Pathian cu a tlaumi a fale kha a sinah an kir tikah, a hmuh ṭhan hna tikah lawmhnak in a khat i lawmhnak puai a tuahtu a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cun hi vialte hi a pa nih a pa nunnak ah kan ton, a pa nunnak ah a cangmi vialte kha si. Pakhat hnu pakhat kan vun rel hna lai. His father saw him and felt compassion. Dawtnak in a khat Pathian cu a tlaumi hna caah dawtnak in a khatmi Pathian a si ti hi hika zawn ah kan hmuhmi kha si. Fapa tlau pa kha a pa nih a hmuh tikah a pa nih dawtnak nganpi. nganpi a ngeih ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi khi a si. Pathian cu dawtnak in a khatmi a si. A tlaumi hna hi a hmuh tikah hin aa lawmmi Pathian a si ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. And pahnihnak, he ordered the servant to put the best robe on his son. Cu nih a chim duhmi cu misual kha a sinah an rat tikah puan ṭha bik he a thawmh hna, a dinnak kha a hrawmh hna. Bible ca rel kan rel ti lai lo. Isaiah 61 pahra zongah chim duhmi cu i a von sual lam cu misual hmanh kha a sin an rat tikah puan ṭha bik in khan Pathian nih cun a tuam hna ee ti kha kan hmuhmi kha si. Pathumnak, he ordered the servants to put on to put a ring on his son's finger. Pathian nih a van chim duhmi cu Pathian nih a sin a rami cu fa taktak ah a cohlan hna. Ring nih a van langhtermi cu fa taktak i cohlannak prince mu a fa taktak sinak cohlannak kha a van langhtermi kha si. Ka palinak. He ordered the servants to put sandals on his son's feet. Misual a van chim duhmi cu misual Pathian sinah a kalmi cu luatnak taktak kha a pek hna ti kha a van langhter duhmi si. Panganak, he ordered the servants to kill and fatted calf. Pathian sinah kan kir ahcun zeizong vialte hi kan ca hin a sian dih, a ngeihmi vialte kan ngeih dih i kannih cu a roco hawi kan si ti khi a van langhtermi kha si. A donghnak bik, he celebrated his son's return. A fa a rak kirmi kha puai nganpi a tuahpiak. Misual cu a pa sinah a kir ṭhan tikah lunglawmhnak nganpi a ummi puai tuah a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kha vialte kha a pa thinlung ah kan hmuh khawhmi kha a si. Cu vialte kha a pakhatnak bik ah tlangval pa, fapa tlau pa kong kan chim. A pahnihnak ah a pa kong kan chim. Tlangval pa nih cun a pa ṭhithruainak tang i um kha a duh lo i amah uknak, amah hruainak, amah duhnak tang i um kha a duh kan ti. Sihmanhsehlaw a pa nih cun a hngah zungzal, a hngah zungzal zeitik ah dah rak rat te lai ti hi a hngah zungzal ti kha pahnihnak ah kan chim. A pathumnak ah cun kha fapa tlau pa kha aa ngaihchih lo ahcun a pa sinah hin a kir kho hrimhrim lo ti hi hika zawn ah a pathumnak ah a donghnak bik ah nan sinah chim ka duhmi si. Sual aa ngaihchihmi pa kha Bible ca khi a zatein kan vun rel dih tuah hna lai. Sends and said, All my father's hired workers have more than they can eat, and here I am about to starve. I will get up and go to my father and say, Father, I have sinned against God and against you. I am no longer fit to be called your son. Treat me as one of your hired workers. So he got up and started back to his father. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Fapa tlau pa cu a lung a dong cang i vok lak tiang ah khan a va phan cang i rawl ei awk hmanh kha hohmanh nih an pek ti lo tiang kha dirhmun kha a va phanh tikah khan a thinlung ah ummi cu aw hi aw mah hlan te van chim ka duhmi cu he came to himself amah le a sinak taktak kha a van i thei ṭhan ti kha hika zawn ah a pakhatnak bik ah kan hmuhmi kha a si. Hi a biapi taktak caan tampi cu kan sinak taktak khi kan i thei tawn lo. Pathian nih sermi ka si. Pathian nih amah mui lo in sermi ka si. Amah sunparnak caah sermi ka si. Ka sinak taktak cu mah Pathian fa khi a si ti thei lo in khan kanmah sinak kan si rua kan timi a taktak ah kan rak si lomi nuamhnak mah taksa duhnak Satan pa duhnak kan tuahmi vialte kha kanmah taktak sinak kan i rak ruah tawn. Sihmanhsehlaw he come to himself tiah a chim duhmi cu a rak si taktaknak kha a pa innchungkhar i a rak umnak a chuahkehnak a hrampi kha a van thei ṭhan tinak khi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Phundang in cun a lung a hung fim kan ti lai cu silole chanthar holh in cun a piangthar kan ti hnga ma? Aw a lung a hun fim ti kha hika zawn ah a pakhatnak bik he came to himself ti kha a van chimmi kha si. Cu lawng si lo I will get up ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai tiah ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A lungput a van i dawh ngaingai cangmi cu ka pa nangmah hmai ah misual ka si. Nangmah hmai ah misual ka si. Pathian hmai zongah misual ka si ee tiah ka va ti lai ee tiah a ti. Na lung naa thlen tikah hin hi fapa tlau pa bantukin hin naa thleng kho ve. Sual naa ngaichih kho ve. Bawipa nangmah hmai ah ka sual, ka sual, ka ngaithiam tiah fapa tlau pa bantukin hin nang zong lungfimnak, lungthlennak, i ngaihchihnak hi na ngei kho ve dawkaw ti zong hi hika zawn ah van chim ka duhmi kha si. Cun a van ti rihmi aa dawh tukmi cu na fa ti awk hmanh ah hin kaa tlak ti lo ee tiah a ti. Mathai panga pathum i mi chanbau ka si tiah a theimi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a timi bantuk kha si. Mi chanbau ka si tiah a theimi cu ah bawi keimah tein hin zeihmanh ka si kho hrimhrim ti lo. Pathian lamhruainak ka herh, Pathian umpinak ka herh, keimah tein zeihmanh ka tuah kho ti lo, ka thi thlarau lei ah ka cawlcang kho ti lo ti khi a si. Mi chanbau ti cu Bawipa bawmhnak ka herh, Bawipa kilvennak ka herh, Bawipa umpinak ka herh ti khi a si. Cucu hi zong ah hin fapa tlau pa nih a tuah bakmi a si ti kha nan sinah chim ka duhmi kha a si. Cun a donghnak bik te khi a biapi tuk. He got up and started back to his father. A tho bak i a chim lawng kha chim sawsawh lo, ka kiar lai, ka pa sinah ka kal te lai ti kha a lungthin lawng khan a fiang lo. A lungthin lawng khan a chim sawsawh lo. A taktak bak in a tuah. A kiar taktak. A taktak bak in a tuah. Mi tampi cu ah tiah Pathian kong he kan thei ngai o ma ti cun ma si khamnak kong cu tiah kan ti. Sihmanhsehlaw zulh taktak Khrih hnu zulh taktak kha aa tim lomi kan tampi. A taktak tuah kha a hau. A pa sinah khan a thinlung lawng kha kiar seh law a ke khan kal hlah seh law a pa sin a phan kho lai lo cu. A taktak bakin hi pa nih cun fapa tlau pa nih cun a taktak bakin a tuah, a taktak bakin a pa sin a va kal taktak, a chimmi a ruahmi vialte kha a va tuah taktak, a va nawl taktak, a va tuah taktak ti kha hika zawn ah hin kan chimmi kha si. Conversion timi a sullam cu mah sining, rak sining taktak, rak sinak taktak ah kir ṭhan kha kal kha a si. Lungthlennak timi, khamhnak timi zong mah sining taktak i kal kha dawh kha a si ti hi hika zawn ah kan van chimmi kha si. Maka zawn khi running ti si lai lo maw, running tiah ka ṭialmi si, ka palh sual. Running from God is always a running from ourselves. Pathian sin in ka kan tli kan le kan timi cu a ngaingai ti ahcun kanmah sin kan sinak taktak in kan tlik kan lekmi tu khi a rak si dawkaw ti kha hika zawn ah nan sinah chim ka duhmi kha si. Kha caan um ti pah lo ca khan mah pathum kan chimmi te kha tuni kan chimmi te kha conclusion bantuk kan van tuah lai mu. A pakhatnak bik ah kan chimmi cu a nakmi te khi van rel tuah. Kan za tein hin fapa tlau pa bantukin hin a tlau cio mi kan si. Kei cu ka tlau lo, kei cu ka tlau hrimhrim lo, ka Pathian ka thei tuk ko tiah na ti a si ahcun na palh men lai. Mirum tlangval pa zong nih khan kei cu Farasi ka si khi, mirum ka si, Bible ca vialte rel dihmi si, rawl ul lengmang mi si, cheura cheu ka pe lengmang mi ka si tiah ti toidor ngai in khan Jesuh hmai khan a khuk aa va bil. Bawipa, vancung pennak hmu dingah zeidah ka tuah lai tiah ti. Pathian nih macu macu na tuah lai, na chaw vialte na zuar lai ti tikah a tuah kho taktak lo. Chim duhmi cu mitlaumi ka si ti kha aa thei lo. Mitlaumi ka si ti naa theih lo si ahcun pa sin kir ding hi, khamhnak co ding, zultu si ding hi a har taktak mi a si ti kha pakhatnak bik ahcun mitlaumi ka si ti hi kan i theih hrimhrim a hau ti kha hika zawn ah nan sin a chim ka duhmi a si. Kanmah duhnak a kawl ciomi kan si. Nangmah le keimah zong hi kanmah duhnak, fapa tlau pa zong kha a pa duhnak nakin, a pa thinlung nakin, a pa hruainak nakin amah hruainak, amah uknak, amah tuahnak, keimah tinak tu kha amah duhnak tu a kawlmi a si. Cucu nangmah le keimah zong hi kan si ve ko ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi kha si. A pathumnak khi pa uknak ti si lai maw? Pa khi a van cahrang kha van tuah sual ding si. Pa uknak, pa hruainak, pa uknak, pa hruainak tangah a um duh lomi kan si cio. Pathian hruainak, Pathian umpinak nakin kanmah duhnak tu hi a tuah ciomi kan si ko ti kha van ka rak chimmi kha si. Cucaah cun kan za tein hin fapa tlau pa bantukin a tlaumi kan si cio ko ti kha a pakhatnak bik ah ka rak chimmi si. A pahnihnak bik ah, a pahnihnak ah cun nakmi khi van rel tuah. Hngahhlang ngai in a kan hngak zungzaltu kan ngei. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Fapa tlau pa bantukin kan za tein a tlaumi kan si. Sihmanhsehlaw a ṭha tukmi eagerly waiting father, hngakthlang ngai in a kan hngaktu pa kan ngei. Kan zaten Pathian nih a kan hngah zungzal. Zeitik ah dah a kir te lai ti hi a kan hngah zungzal tu pa kan ngei. A kan bawmh zungzal, a sinah kan kir ding hi a duhmi pa a si. Cucu pa cu kan ngei ti kha a pahnihnak ah ka chimmi a si. A pathumnak ah cun nak mi khi van rel tuah. Khawhnak ding ah cun ngaihchihnak taktak kan ngeih a herh kha si lo mei? Kha pa nih cun kan tlau cang. Cun pa nih cun a kan hngah zungzal cang. Ka sin ah ra hna seh ti a duh zungzal cang. Sihmanhsehlaw kanmah kha i ngaihchihnak repentance i ngaihchihnak taktak kan ngeih lo si ahcun pa sin hi kal khawh si lo. Pathian sinin kan tli ti cu mah le mah kan i hlen hi a si. Kan tli kho hrimhrim lo. Kan i ngaihchih tikah pa nih lunglawm tein a kan cohlan dawk kho. Kan i ngaihchih tikah kan i ngaihchihnak kha a taktak in Pathian hmai kan kun tikah kan phuan tikah Bawipa ka ngaithiam ko ka sual kan ti tikah Pathian dawtnak kan cohlan tikah hin pa hi a rak i lawm tuk dawk kho kan sualnak kan i ngaichih tikah hin ti kha tuni pa dawtnak kong fapatlau pa kong kan ti lai lo maw? Keimah ka duh deuhmi pa pa kha a pa kha minta deuh si ka ti. Pa thinlung kong tuni kan chim khawhmi a si. Cun minute 4 ka ngei i mah te khi kan von rel ta lai i cun ka caan kha kan donghter ko lai maw? Kha kan za tein mah cathiang khi thangpin kha donghnak lei si cang dah kan dir bu tein von rel ta tuah hna usih. Thangpin 1 2 3. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa, Abba, Father tiah a kan auhter khawh. Amen. Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Kan kut beng tuah hna usih. Amen. Amen. Kha a donghnak bik ah mino hna, hawikom hna, ka u le hna, ka nu le ka pa hna nan zate sin a chim ka duhmi cu kan zate hin fapa tlau pa bantukin a tlau ciomi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian auhnak, Pathian nih a kan hngah zungzalnak kha kan i fian i kan cohlan i kan sualnak kan i ngaihchih ahcun Thiang Thlarau pekmi kan si ti hi nan sin a chim ka duhmi a si. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian dawtnak kha na cohlan tikah Pathian na pa sinah na kir ṭhan tikah hin Pathian fa tiah ti ṭhan na si. Fapa pa cu a pa nih kutdong hrolh hrolh bantukin kutdong hrolh kha hrolh cio kan si. Phundang in Thiang Thlarau kha pek cio kan si ti hi hika zawn ah nan sin ka chim duhmi kha si. Cun cu Thiang Thlarau cu na ngeih bak a si ahcun Pathian timi Pa Pathian timi Pathian timi Hebrew ah an rak timi cu Elohim an ti cun a hnu deuh ah an timi cu Yahweh an ti cun a hnu deuh ah Abraham a kawh tikah cun Adonai an ti chim duhmi cu Pathian min kha mu cun Arona Pathian min kha tampi ngeih sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun Pathian min hrimhrim zong hi Thiang Thlarau kan ngeih si ahcun Abba ka fa sorry ka pa ti bakin ti khawh a si. Abba mu Abba Abba ka pa tiah ti khawh bak a si cang ti hi nan sin ah chim ka duhmi si. Thiang Thlarau na ngeih tik cun Pathian kha Pathian tiah na ti lo zongah zeitin Abba Father Abba Abba Papa Mirang holh kan i hlan si cun Daddy tiah Pathian hi auh khawh a si cang ti hi nan sinah chim ka duhmi kha si. Cun Pathian fa kan si tikah hin a caan caan ah cun temhinnak harsatnak zong hi kan tong lai. Sihmanhsehlaw a donghnak tikah cun Pathian sunparnak kan i hrawm ṭhan te lai ti kha nan sinah ka chim khawh ka chim khawhmi si. Kan chim khawhmi kan zate caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Second second 40 ka ngei i pakhat tein thaizing zingka tawi tein motivation speech ka chim te lai. Mah tikah tuni le nizan ka chimmi kan hal te hna lai. Nan i cinken lo cun ka duh lai lo. Tampi ka lawm. Okay, kan i lawm tuk thazaang zong tampi na ngah lai ti ka ruah i Reverend Bawi Thakung kha Bawipa nih thluachuahnak tampi pek chin lengmang ko seh. Kan ṭhu rih hna la lo mu, zaangfahnak tein note a tuahmi kan kut kan thlir hna lai. Note tuah hna u ka ti cu mu Bawipa nih thluachuahnak in pek hna seh. Nan fel tuk hna, nawlngeihnak cu thluachuahnak si. Nawl na ngei caah Bawipa nih thluachuahnak in pek chinchin ko seh. Si ahcun kan tha kha Bapa lei ca ka lei ah kan hoi kho lo ma tihin van hoi tuah ko kha kan dihlak in mah cu massage kan i pek hna lai mu kha one two three yes. Fak nawn ping khan van check ko. Okay, ṭha tuk sia cun ka lai kan hoi ṭhan hna lai. Second 30 kan pek rih hna. Okay, ṭha tuk Bawipa nih thluachuahnak pek ko hna seh. Si ahcun atu kha cu kan i din ṭhan hna lai i 11 le minute 45 bak ah kan kan phan ṭhan hna lai i Saya Lian nih a kan cawnpiak ṭhan hna lai mu kha. See you. Hello, hello. Okay, si ahcun kan ṭhutnak hmunhma te khan kan ṭhu cio ṭhan hna lai i. Okay, si ahcun cawnpiaknak a voihnihnak ti Pathian biatak kan ngai ṭhan hna lai i biatak Pathian biatak ngai ning nih nan ready maw? Oi, nan ready deuh lo, nan ready maw? Yes, good. Mah te khan ready ning si. Ka uar tukmi cu pat kan cu Pathian biatak nih sermi kan si caah biatak lawng kha kan herhmi si tiah kan cawnpiak cang cu ti. Mah caah it is so good. Ka caan kan phanmi vialte hi kan theih ningmi cu alak a si bal lai lo. Hallelujah. Kan ṭhumi alak si hrimhrim lai lo. Atu nan nunnak vialte hi aa dang hrimhrim lai timi kha zakhat zakhat zumnak ka ngei. Mah caah kan dihlak in Pathian biatak phuan ning nih Sia Lian kha kut beng buin sawm hna u sih. Zaangfahnak tein ka nau le ka le na ve thon kho hnga maw? Mai tang zong hi fil a van to lu te van i pu deuh hna su ka duh ko. Please. Zaangfahnak tein. Nautatnak ngei lo tein mu. Van neih deuh law lawng lo tein van to la ṭhutnak khi te. Kan van i fut deuh ah khan kan ṭhawng deuh cu. Cun neih te kan um ahcun ti Satan rian ṭuan kho lo. Kan i hlat tuk ahcun ti kan karlak ah Satan hmunhma lak tawn. Khi zong khi pi ve ngai mu. Chim nan ngai. Chim in nautat lo. Caan tampi cu minung khi ti Pathian zaangfahnak si ti ko i ti Norway te hna, America te hna i sianginn kan kai khawhmi vawlei fimthiamnak tampi kan ngah khawhmi kha Pathian thluachuah a si ko nain caan tampi cun thluachuah khi a hman zia kan thiam tawn lo. Kan hmurka in cun Pathian chuah ti ko. Sihmanhsehlaw a tak i kan hman tik ah khin zei kan ti hnga, nawl ngeih lonak le mah lungrinhnak le keimah timi lungput ngeihnak le thluachuah khi a lak riangmang i petu pa Pathian hngalh lo kha ṭih a nung tuk. Nihin ah vawleicung pumpi tlaunak cu mah kha si. Especially United States of America. United States founded based on the Bible. A foundation taktak hi biatak rak si cu United States hi. Sinain nihin ni ahcun thluachuah an hmuh tuk caah khan thluachuah an keng kho ti lo. Thluachuah an hmuh tuk caah khan thluachuah an keng koi kho ti lo. Curuangah thluachuah kha i lak ciammam le petu pa Pathian kan kal tak cang. It's too dangerous. Nihin Laimi zong atu hi ramdang kan phaknak a sau rih lo. Hi karlak chung te ah Pathian nih hei kan zaangfah ve caah kan sak bal lomi inn ah Bawipa nih a kan umter. Ake cawleng zong kan i mongh khawh bal lomi kha tu cu motor ṭha ṭha kan mongh ve tikah kan van philh sual tawnmi cu hihi Pathian thluachuah a si ti cu kan hmurka nih a chim tawn ko nain a thluachuah kha amah sunparnak ca hmang ti loin kanmah sunparnak ah kanmah phorhlawtnak ah kanmah ruamkainak ah nawlngeih lonak ah tahchunhnak kan lakpiak hna si ahcun Pathian na ka zaangfah i 2001 ah US ka phan. I cu hlan ah India ram ah Calcutta le Bombay Imphal te pawl khua ka sa cang. Rangoon ah puaisa saupi ka ṭuan. Thailand ah ka um. I harnak tampi ka tong ramdang ah saupi ka tong leng. Cun Guam ka phan i US ka phan. US ka phan ka ah Laimi a phanmi hi minung pahra hrawng lawng an rak si. Keimah hlan ah hin. Cu hnu a kawm kan rak pha cio hna khan kai tel ve keimah zong Pathian zaangfahnak thawng in. Keimah fimnak in ka phan bak lo. Ka hngal. Sining i philh lo hi pi tuk. Sining i philh lo hi pi tuk. Cu ruangah Pathian nih a ka zaangfahnak te pakhat tein nannih zong thazaang pek kan duhmi hna cu I know nothing about United States. But God brought me to that place. Cu tikah ahodah ka si timi kha ka philh bak lo. Khoikan dah ka rat timi ka philh ka philh bak lo. Kei cu Laitlang hmanh ah a tenau tukmi Salen khua in a chuakmi ka si. Asia thawng nih zan zong a testimony tam tlawmpal a chim. Keimah zong cu khuafa in ka chuak Thantlang ah ka ṭhang a tawifiannak tein ka youth ka hong phak tikah Rangoon siseh sorry Kawlram siseh India siseh US phak kai tim ve visa zong voi tampi ka sung khalle ka chim si ahcun ka qualification nih a phan lo ka thiamnak nih a phan lo US phak ding ah hin cucu keimah nih ka hngalh. Cunain Pathian nih lam van on ciammam i kuam in Pathian nih a onmi chung lawng kei kai tel ve. I never forget that. Pathian thawng lawnglawng in US hi ka phan kho ve timi kha ka philh lo. Cu ruangah a ka phaktertu pa kha zeirel lo cu zeitluk dah mihrut ka si hnga. Mah hngal lo in bia ka chim sual i US ah ka duh paoh ka nun sual si ahcun zeitluk dah mihrut ka si hnga. Ahodah America a ka chiatu a si, America a ka phaktertu si ti hngal lo riangmang in keimah fimnak kai ruah sual, keimah thiamnak kai ruah sual i Pathian phil riangmang ka duh paoh ka nun si ahcun cu bantuk pa cu zei bantuk minung dah ka si hnga? Minung ti awk hmanh kaa tlak lo. Asinain Bawipa na ka zaangfah ca ka philh lo. Ka kin college ka kai, university ka kai. American mi he kan tlong leng ṭi, khua kan sa ṭi. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah an nun ka cawng bal lo. Bawipa na hngalh dih. An sam me zong ka cawng lo, an thil zong ka cawng lo. Zei ruangah? I know myself. Who am I? Ahodah ka si timi hi ka philh lo. Zeiruang ka philh lo? Pathian fa ka si caah Pathian thlarau nih a ka umpi. Pathian thlarau nih a ka umpi caah ahodah ka si timi kai hngal peng. The Holy Spirit reminds me who I am at all times, wherever I am. Khoika ka kalnak poah ah hin Pathian Thiang Thlarau nih ahodah ka si timi ka remind a ka tuah peng. Bia kan hal tawn lai pa pawl. Pa pawl nu nih i fenh u law nan siarem hnga maw? A rem lai lo si lo maw? Zeiruang ah? Because you are a man, not a woman. Nannih cu pa nan si caah pa nih cun pa bantuk te ding si ko. Nan nupi le hi an bala ṭha ngai na si lo. Nan siarem hnga maw? Because he's a woman. Nu cu nu ning te um khai dawh bik ko. Pa cu pa ning te um khai dawh bik ko. Cucu Pathian sermi a si ko. Cucu Pathian tinhmi. Pathian kut nehnak in aa dawhmi hi ka hngal lo. Kei cu ni chia kuar tuk. I think Norway is the best place to live in this world. Because you are breathing very fresh air and you are drinking very fresh water which come from God. Pathian nih a sermi thli thiang, Pathian ser nih a sermi ti thiang a hmang khomi Norway hi nan si. Na cohlan thiam ahcun, na hmuh thiam ahcun, everything come from God, but it really depends on how you receive it. Your heart. Guard your heart. Because whatever you do comes from that place. Cucun na thinlung kha veng tuah ti. Zeicahtiah cuka ahcun nunnak cerhti a um tiah Lai Baibal an chim. Mirang nih cun cuka cun zeizong vialte a ra dih ti. Ka chim duhmi cu whatever is happening right now in this world come from the heart of God. Pathian thinlung a rami lawng te an si dih a cangmi vialte hi. Cucaah nihin ni ah Bawipa ṭha tuk le hi kan kan tlon len tikah a lin tuk la ti a phang le Bawipa nih khuadawm van ser le dai tin kan ṭhu dir kho. Hnahnawhnak zeihmanh ngei loin cucu Pathian tuahmi minung tuahmi si lo. Voikhat cu Oslo in vanlawng ka zuang. Cu Oslo cu ka zoh i a ceu dih ca ti ahcun vur lawng te khat. Vur kha a tla taktak a tla taktak khi si. Khoi kam an hmuh khawh si lo. I vanlawng cu ke thawh ko. Kan van zuang i I believe it's above maybe 20,000 feet. Cuka hrawnghrang cu kan van lonh cangka in mu atu vanlawng khi 30,000 feet an zuang cu. Maximum cu 35,000 feet si. Khi cu an zuang lo vanlawng cu. Khi khi an zuang. Between 30,000 feet and 35,000 feet. Mah khi karlak kan zuang. Mah khin khuadawm kan tangpi um cang. Kan tangpi ah. I ka langhter duhmi cu cuka zawn cu kan cu khuadawm cu kan van lonh cangka in cu tluk i tang in kan zoh i vurlawng te a simi cu a thian tuk ding hin ti awk ṭha lo. Vancung kan van zoh lai. Ka khuaruahhar tuk. Ka khuaruahhar mi cu vur company hi khoi ka dah bawipa na chiah hnga ka ti. A seyung ka kawl le ka hmu lo. Van le vawlei karlak khan Pathian nih vur company ka ser le a tla peng ko le a di kho lo le. Ka kawl le ka Pathian khuaruahhar a si ko. If you can see it, you may not be able to see with your naked eyes. But spiritual eyes, if you look at everything with your spiritual eyes, you can see the work of God. You can sense it. Cu cu thlarau a si caah khan thlarau cu thlarau lawng nih a pehtlaih khawh i thlarau rianṭuannak cu thlarau lawng nih a hngalh khawh. Because God is working in spirit. He himself is spirit. Cun atu ah hin minung cu minung le minung bia kan ruah tikah minung holh in kan hmang. Hngerhte khi bia na ruah maw? Hngerhte khi holh holh an ngei maw? Ha? Hngerhte ka holh an ngei maw? Yes. They do have their own language. They speak one another. Ya, atu ah Norway holh no holh cu amah le kei ka cha cun a ta ṭhang pe si ku cu. Holh thei lo pe si ku cu. Nan nan mah holh holh nan fiang tuk cu hi. Nan mah si bia nan ruah le tla ko cun. Nan lung a fiang ngang kei cu mihrut ka lo nan paw ka ṭhu le. Holh hngalh ti lo hnu ahcun. Ka langhter duhmi cu hngerhte zong anmah holh tein bia nan ruah ve ko. Bia kan hal tawn hna. Cucaah cun hngerhte he chawnh duh law aho dah sin a hau? Very good. Hngerhte holh zong thiam hau. Hngerhte si hmasa hau. Salo maw? Cu hnu ah hngerhte holh thiam hau. Cu hnu ah cun communicate an tuah khawh lai. Nihin ah Pathian cu Pathian a si. I thlarau a si. Cucaah cu thlarau a simi Pathian cu chawnh kan duh ahcun we got to speak with him in his language. So do you know God language? Do you speak God language? Cucaah nihin ah hin Pathian si kan chawnh tikah hin nanmah holh an chawnh nga lo Pathian lai holh thei lo. Pathian lai holh thei maw? No. Khoika dah Pathian lai holh hngal ti ding hal? Ah. Pathian hi Norway chawn lo. A lung fiang lo. Pathian hi Mirang holh zong chawn lo, a lung fiang fawn lo. Pathian cu amah holh an chawnh hau. Koi Norway nu khi vai tong si law, na dam maw? Ti ning law, a ka let hnga maw? A ka let hnga maw? Let hlah. Atu ah Pathian nan chawnh lengmang an leh bal ṭung hna lo. Nanmah lawng nan chawnh peng le dih ko cu teh. Let hua lo pe nan kir lengmang ko hi. Seriously. You do talk to God, but you use your language, which he doesn't understand. I assure you that. Remember from now on, if you want to talk to God, you have to learn his language. You must learn his language in order to communicate with him. Amah he biaruah nan duh ahcun a language nan thiam a hau. A holh nan thiam a hau. Mi pakhat cu ramdang mi paohpaoh cu mu ramdang mi paohpaoh cu Biak na Pathian hi vawlei cung mi si vancung mi. Pathian hi vawlei mi si vancung mi. Are you sure? Cucaah vawlei holh chon nga ṭung lo. Ah? Nuhmei pawl cu la holh chon nga maw? Cucaah cun Norway he chon tikah zei an chon hna lai? Norway holh in cu ruangah nannih Laimi pakhat le pakhat nih chon tikah Lai holh man nan man Norway holh. Are you sure? Laimi pakhat le pakhat biaruah Norway holh cu stupid si. Eh, na, na thinhang lak thei ko. I know. Keimah nih kan duh piakmi hna cu Laimi nan si ahcun Lai holh in chawn law ka duh ko. It's maybe stupid for you to speak in Chin who is Norwegian. Norway pa Lai holh in chun cu hruh a si. Na belte na Lai hawi Norway chawnh zong cu hruh pakhat ṭhiamṭhiam si. Cucaah kan zoh hna le nan hrut ngai ti ka hngalhmi cu Laimi dawk Lai Norway chawn cu holh thei loin. Cucaah Paul nih timi cu bia nan chim tikah holh thei loin hmang hlah u. Holh theimi hmang u. Zeiruah holh theihnak lawng nih mi thinlung a thlen. Holh thei lawng in pehtlaih khawh a si. Nan holh thei lomi cu Bawipa he pehtlaihnak lawnglawng hmang u. Ka langhter duhmi cu hika fim a hau. Hika fim a hau. Cucaah Cathiang nih ti, fimnak a baumi nan um maw? Is there anybody who is lack of wisdom? That come from God. Pathian sin rami fimnak a baumi nan um sual maw? Nan bau si ahcun Bawipa sin a thla cam selaw fimnak hal si ti. Amen. Ni na hin zeidang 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 nakin kan her bikmi cu Pathian sin rami fimnak a si. As long as you have the wisdom of God, you know how to take care of yourself. Every encounter in your lifetime, you can solve all kind of problem with that wisdom. Cu ruangah nihin ah Pathian nih amah fimnak mi hna si ti a kan duh. Amah fimnak. Zeiruangah zeizong vialte possible ti mim lo. There is nothing is possible for God. Because he created everything. Atu ah hin nan motor a sertu company ah khin thil va kalpi u law an khuaruahhar mim lai lo. A cang mi paoh an hngalh dih. Atu kumpara thiam lo pa nih cun kumpara futuristic ah a lung fiang lo. What is happening? What's wrong? What's wrong? Ti la. A thiammi pa cu kan va kal dak kan hme le fak cu. Thiam ahcun si ko cu si ko lo maw? Thiam ahcun zeizong vialte fawi dih. Hngalh lo nu ah cu zeizong vialte har dih. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin fimnak fim kan herh. Laimi cu kan mit puar pah le a au cuahmah mi keimah nakin a cawlcang in zoh deuh cu a mak khawh ding cu ka khuaruahhar. Ah, nan mak ko. Cucaah Satan an deh lai lengmang hna cu. Capo ka ti tawn hna. Nungak pawl cu tlawmpal te van tong. Nutung pawl cu tong len zong ah a buai ti lo. Thlarau a puitling cangmi cu Satan nih hi ti zong ah zeihmanh kan rel ti lo. Nan nih cu Satan duk dak an ti hna cu. Thlarau puitling mi si hau cu ka dawtmi kunau hna. Puitling si nan duh maw? Ngakchia bantuk si bangin thlarau ah thlarau ah ngak Bawipa hawikomhnak ah hin Bawipa hngalhnak in ngakchia bantuk si peng ma nan duh maw? Puitling si nan duh? Yes. You have to be. Na puitlin lo ahcun Bawipa caah san na tlai lai lo. Na puitlin lawnglawng ah Bawipa caah san na tlai lai. Cucaah puitlingmi thinlung nih cun atu hi a puitlingmi thinlung ka chim la. A puitlingmi thinlung nih cun Bawipa sinin zeidah ka hmu lai ti ka si ti lo. You expect too much from God. You're not supposed to be in that mindset. You got to change it. Nan thlen a hau kha na mindset kha. Na ṭhangcho lai lo. Kan nih Laimi cu zeitluk kan mindset hi a tet nau ti si ahcun miphun te nau kan sinak lawng si loin Pathian kan pa thinlung kan hngalh lonak nih hin kan thinlung a tet nau ter tuk. If you truly know who your God is, na pa kha fiang ti na hngalh ahcun you must be brave enough to proclaim his word. Na hngal hau. Cu catin pa kan hngalhnak nih khan kan thinlung kha pitcelter. Na pa fiang te na hngalh hnu ahcun na ralchia ti lai lo. Nihin ah Kawlram i thawngṭha ka chim lio ah minung tampi an palhmi cu Ṭial Lian Thang a ralṭha tuk. An ing hngal tuk. Mi zeimah kan rel lo. A ruang cu US ah university kai. John Hopkins University siangkai caah ai wah. Computer a thiam tuk caah ai wah zei in kan rel lo ti an ruah. No, no, no. I know nothing about computer. Very little. Kei cu vawlei cung ah computer thiam ti hi ka pom, ka pom lo. Vawlei cung ah computer thiam in um lo ti hi ka pom mi si. Zeiruangah I learned so much and I realized that nobody knows about computers thoroughly. Pakhat nih a piece of computing cu a hngalh men lai. But to know the whole thing, it is so hard. It is not possible. Even Bill Gates, who founded this company, no, doesn't know about computers. Amah nih a tuahmi si ko nan nih a hngal ti lo. Zeiruangah based on that foundation, so many new things come up. He cannot keep it up. A ngah lo technology cu it changes everything. It changes all the time. Keep changing it. Hngalh khawh si lo computer kha. Ka hei langhter duhmi cu thil kha ka hngalh ruat ti hin kan rak hngal ngaingai lo. Sihmanhsehlaw Pathian thinlung chinchin cu minung nih kan hngalh khawh hnga. Pathian thinlung chinchin cu. Cucaah vawlei a hngalmi hmanh kha vawlei an i phorhlaw ngai. Tlawmpal tein hngalhmi hmanh kha. Cunain Pathian thinlung na hngalh ahcun zei ruangah dah vawlei na khawh? A taktak ngaingai ti cun nihin ni vawlei thil kan tlaihchan tukmi hi fiangte kan chim na la. Aho nan sin in hngalh lo caah a si. Thil hi khat lei ka chim si ahcun nihin Laimi cu kan tet nau tuk caah khi motor pakhat le inn pakhat tuk kan i phorhlaw cu kan sifah tuk caah kan thinlung a sifak tuk. As if your heart is rich with the word of God. Na thinlung ka Pathian in rum si ahcun vawlei na dai tuk lai. Khat lei ka chim si ahcun nihin ni ah hin zeizong vialte a sertu pa kha na hngal fian i cucu ka pa a si ti na hngal i ka pa nih zeizong vialte kha a ngeih ko ti na hngalh ahcun thil kha na hlam ti lai lo. A herh tik poah ah na pa nan pek te ko lai. Na pa ta si ko cu ta. Cucaah ke cu ka buai lo tu hi vawlei kong ka buai lo. Atu Bawipa nih in ṭha ka pek ko. A um man kum bal lo. Bawipa na ka pek mi inn hi ka a ka pek chung i ka i mi hi a thoral in ka tuak si ahcun koi 2016 ah a ka pek atu 19 si cang. How many years? 3 years. Mah hi 3 years ah hin maybe in total 6 months maximum. Cu lawng kum 3 year chungah maximum in 6 month lawng hi total kum la cu inn ahcun. Atu zong ka rak ra le ka ho hngalh lomi inn ah khin an kiter le ani pha zong ho te pha zong hal fawn hlah. Ka hei top ko. Suk zong a suk lo zong hngal hlah. Ka tarok tha pa zong ka vai hnuai sawsawh lai ti awk ṭha ti lo. Zeiti ṭha. Keimah inn te siselaw cu a thiang maw thiang lo ti zong ka hngalh la. Ka hei langhter duhmi cu Bawipa nih cu thil cu a ka pek ko nain cu thil cu ka thinlung ah a um lo. Biapi sa lo. Cu thil nih a ka tei lo. Zeiruang ah ka tei lo? Cu thil vialte na a ngan bikmi, a ngan deuhmi kha ka ngei cu. Na thinlung a rum a hau. Na thinlung a rum a hau. Cucaah Pathian in ka bia in rum hna seh ti a duh. Ka bia in rum hna seh ti a duh Pathian nih. A bia in na rum ahcun ka dawtmi kunau hna, nihin in na tlaihchan tukmi thil vialte in tlaihchan ti lai lo. Cucaah a biapimi cu a biapimi zei a si ti si ahcun prepare to be able to use it. Pathian nih thluachuah a kan pekmi cu kan hman thiam ti lo si tu cu. Thluachuah kan phur kho lo. You cannot carry the blessing. You cannot keep it for the glory of God. You cannot use it for the glory of God. Pathian a kan pekmi vialte amah sunparnak ca kan pek dih. Bawipa nih an pekmi nunnak hi a sunparnak ca hmang an chap chin lengmang la, chap chin lengmang la. Pathian nih zei kan chiah piak dih tahchunhnak kan lak piak hna la. Atu hi ka fapa ca hin tampi thil ka chiah piak ko. Phaisa zong ka khon piak ko. Ka pe lo, ka pe lai lo, ka pe lai lo. A kut cung ka pe lai lo. A caan phak tikah ka zoh lai. America an fimnak te ka chim hna lai. America mu, America Pathian bia in a ṭhangmi ram an si caah tampi cawn awk tlak an si. America hi an fim ning cu, for example, Bill Gates daughter, a rum, a rum bik si lo mu, atu cu pathumnak lawng si cang Bill Gates hi mu, a rum bik pathumnak lawng si cang. I ka chim duhmi cu a pa a rum tuk, a rum tuk i a billion, 100 billion a ngei. I atu hin nan ruah men lai. Atu thi selaw a fanu na co ti lai ti nan ruah. No, no, no way. Atu hi thi selaw zeidah a cang lai ti si ahcun a fanu kha education an zoh lai. A education kha master level or PhD level. Master level nih cun hi phaisa hi zat tiang hi manage a tuah khawh timi level ngei. PhD nih cun hi level tiang hi a tuah khawh ti nei. Cu ruangah a thi zong a ro vialte kha cozah an tlaih dih lai. I a fanu kha amah nih a tongh khawh tawk a level tiang lawnglawng release an tuah lai. A dang paoh cu an fim piak dih. An lak lo cozah nih an fim piak. Amah education ai tlakmi phaisa lawng a kut cung an phakter. That's amazing. Cu he ai khat Pathian thinlung zong. Nihin ah hin Pathian nih hin a kan hrawktu ding a simi thil a kan pe duh lo. Cu ruangah atu na life hi na kenkoi khawh lo cun if you don't know how to take care of your life right now atu i na zohkhenh thiam lo si cun Bawipa nan chap ti lai lo. Sihmanhsehlaw atu na nun na zohkhenh khawh ahcun Bawipa nih an chap ṭhan lengmang lai. Na kenkawi khawh can in an chap lai Bawipa nih. Cu ruangah zeidah a biapi ti si ahcun kannih nih cun amah nih a kan pek dingmi thil kha kan buai awk si lo. Amah thil tu kan buai awk si. Cucaah tuzan thawk in zeidang zeidang nakin Pathian thil tu ka buai ko hna usih. Cucaah cun Pathian thinlung in na muisam tak kha kha your reality. Nangmah taktak cu nai hmuh ning kha si lo. Your reality is not how you see yourself. Pathian nih zeitindah an hmuh timi kha na si ka si. Pathian nih zeitindah an hmuh timi kha na sining taktak cu si. Cucaah minung tampi nih cun Pathian thinlung ah kan muisam khi zoh loin mi thinlung i dah tawn. Cu ruangah mi nih na ṭha an ti cu mi ṭha kan ruah. Mi nih na chia ti cu mi chia kan ruat. Asinain kan muisam taktak cu Pathian thinlung tu a si deuh caah Pathian nih a ṭha a kan timi kan ṭha i Pathian nih a ṭha lo a kan timi kan ṭha lo. Cu ruangah cu kan muisam. Nu pawl thla nan nun bi. Zei ruangah? Ha? Zei ruang dah thlalang nan bi? Hmu man ei duh? Nan zoh cim lo maw? There is a reason for that. You have to know your reason when you stand in front of the mirror. Thlalang nai bihmi cu nai zoh cim lo ruang a si lo. Duh na nun lonak, na zohchiatnak kha nai hmu i na van remh i mi thinlung ah ai dawhmi, mi thinlung ai tlummi si na duh ruangah nai bihmi si. Cucaah si na remh ai dawh lomi kha na remh cang. Bi sawhsawh i remh cu maw santlai maw? Ha? Kalpa lo dak i voice ko te. Sullam pakhat man ngei lo rem a hau rem a hau rem a hau. Bi tiang lawng santlai lo rem a hau. Cucaah Pathian bia timi cu makeup he khat. Promina hei ti bantuk. Shisha do hei ti bantuk, di she do hei ti e she do ti bantuk. Ka hal ve lo. Nan ṭamnak a tam leng luang le a min zong chim awk ṭha lo. Nan sin nan tin si thumi zong kha sen e hring e dum e nak e ṭial e atu le bang cu nan tin pakhat pakhat yong phun kua hrom cang. A mak taktak ruar ka ci. Atu le bang cu atu bak nan bun la sau em em. Khuachiat yok te. Pathian kut nih khan a thlau cang. Pathian kut nih khan a thlau dih cang. Ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Bible si ti si ahcun Pathian thinlung i duh a nung lomi kan mui kan i ṭamhnak si. Pathian bia lawng nih hin Pathian hmai duh kan nun a kan ṭamh khawh. Zeiti ṭamh? Duh a nung lomi na lungput kha an thlen. Duh na nung lomi na ziaza kha an remh. Duh a nung lomi na biachim kha an remh. Duh a nung lomi na tuahsernak kha an remh. Pathian bia nih. Na hman a hau. Asia makeup khi chuak tu la zau in zau la ne do lai maw? An ama ten chan la lo. Nan hman a hau. You have to use. Nan ngeihmi kan nan hman a hau. Pathian bia kha na ṭamh nai ṭamhnak ah na hman a hau. Pathian bia cu kei ṭamhnak a si. Sihmanhsehlaw makeup zong hi nan ngei lawng i a ṭamh thiam lo ahcun aw ne dawh lo zual. Nan mui lang ti lo. Makeup mui lawng ti lang nan mui tlau. A cheu cu nak nawn in nan si ko nan pawl vial ne thu Ne ṭam tuk nak khuachia nan lo cang. Original tlau viar. Ka chim duhmi cu Pathian bia cu kanmah nih kan hmang thiam lo. Ṭamnak hi na man thiam lo ahcun na ca dawhnak si lo. Na dawhnak tlautertu an si. Atu hi ṭam nan thiam lo cu ka nau le tampi cu. Kan i ṭam ruah nan ti le nan i dawh lo chinchin. Nan mui a rawk dih. Original tlau dih. Nan i dawhnak tak hi original a um cu. Pathian nih uniquely nan sermi na si nangmah kha. His own image bak si. Mah kha hrawh ding an fial lo, zohkhenh ding ah. You are responsible to take care of yourself. Cucaah zan kan chim bantuk in kan nih cu biatak in sermi kan si caah biatak lawng nih a kan remh khawh. A si bia kan la kanmah hi tisa kan si caah hika zawn kan titpi hi la si law thingpi ben na si nga maw? Ha? Tisa hi caan pheu in phi nga maw? Zei phi hau? Tisa in phi ve hau. Ka chim duhmi cu kan chungah biatak in sermi kan si caah a rawhnak paoh kha biatak in phih a hau. Biatak in phih dih a hau. Cu lawng ah sullam a ngei. Cu ruangah biatak timi cu Satan a hrawmi Satan i hrawmi Pathian mui kan kennak kha mu kan lungput ṭhalomi, kan ruahnak ṭhalomi, Pathian thil a duh a nung lomi kan remhnak ding caah Bawipa nih bia kan pek. Sihmanhsehlaw ka chim cang bantukin makeup tampi na ngei ko cu a hman zia thiam hau caah cu a hman zia kan thiam khawhnak ding caah cun a hmangtu dingah Thiang Thlarau a kan pek. Thiang Thlarau nih cun the Holy Spirit is guiding us how to use this word. Cucaah cun Thiang Thlarau nih cun mah hi Pathian bia zeitindah kan hman lai timi kha lam a kan hmuhsak. Thiang Thlarau cun Bible ca rel hmanh u, a makmi kan chim na la. Bible hi rel law, Thiang Thlarau in nan rel lo ahcun mi nun nan hmu thluahmah ko lai. Mi nun nan hmu thluahmah ko la. Mi nun ta na thiam chin lengmang la. Nan Bible kha Thiang Thlarau nih rel bak ahcun nangmah nun hmu thluahmah la nangmah nun. Kha tuak hmanh u cucaah dan tuknak si. Cu ruang ka lakter duhmi cu hihi ṭamnak a kan ser ko nain kanmah dawhnak a hmang ti loin mi soiselnak kan hman sual si ahcun ningcang lo kan hman ti kan ca thihnak si cang. Bible lila hman e. Cu ruang ka chim cang kha Pathian cu amah holh lawng in chawnh khawh a si. Nangmah le keimah holh in chawnh khawh a si lo. Cu ruangah Pathian holh cu The word of God. Hi Pathian bia hi Pathian holh a si. Cucaah Pathian nan chawnh tikah a bia lo an chawnh khawh si lo. Atu thawng in thla nan cam tik i chinchiah u. Ka thlacamnak hi Bawipa thinlung phan seh law. Kha tikah Bawipa zong nih bia ka ruah ve seh ti na duh ahcun Bible na rel lai, na relmi kha thla na cam hnawh lai. Ka nal lai. Bible na rel lai, na relmi te kha thla na cam lai. Bawipa, hi na bia in bia ka ruah. Hi na bia in bia ka ruah. Speak to me with this word because I can't understand. Ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin ca kan cawng. Norway ca nan cawng hman tuk. Norway ca nan cawn. Nan thiam cam nan cawn thiam lo caah. Nan thiam le nan cawng nain nanmah tein cawn khawh si ma? Ahodah nan herh? Very good. Sia nan herh i sia nih an chimh hna. Cucaah Holy Spirit timi Thiang Thlarau rian cu kanmah holh a si lomi Pathian holh a simi biatak hngalhter kha a si. Cu ruangah Norway holh a cawngmi paohpaoh nih saya nan herh dih bantukin hi Pathian holh a cawngmi paohpaoh nih Thiang Thlarau kan herh dih. Pathian cu amah holh lawng in nan chawnh lai. Nanmah holh in chawnh khawh a si lo. Atu cu nanmah holh in chawnh nan chawnh lengmang caah thei lo. Ka chim cang. Norway holh thei lo. Tian nih. Mirang holh zong thei lo. Amah holh lawng a hngalh. Cucu amah holh cu a bia a si. Cu ruangah mah ka zawn ti hin Pathian bia kan rel hna usih ti ka duhmi te um. Johan cakuat chungah khan oh sorry Johan thawngṭha ka van kau ta hmanh zaangfahnak tein Johan thawngṭha ngan pahra hmun nih a ka rel lai. A ngan pahra a me John chapter 10 verse 14 and 15. 14 to 15 and 27. John chapter 10. Hika nan hmuh ti ka zum. Please, I encourage you to use this Bible, not your phone, please. Phone le Bible ai dannak hi tam tuk a um. Zeirong ah Bible ahcun a dang um lo. Bible bak a si. Oh, Bible cu Pathian bia lawnglawng a um. Nan cell phone ahcun everything is there. Zeizong vialte um dih. That is not meant to communicate with God, your phone. Na phone kha Pathian he biaruahnak ah an tuahmi si lo hrimhrim in. Cucaah cun please i rinh hrimhrim hlah u. Carry your Bible. Na phone ahcun thil tam tuk um. Hnahnawhnak tam tuk a ra. Bible cu rel hmanh hnawhnak um lo. Pathian bia lawnglawng ummi si. Cucu nai ralrin bak lo a si ahcun maw misleading an tuah te lai. Khan khan negligence timi chuahter la. Atu zong ka nau le nan ralrin ding a future kan tuah piak hna. Atu ah technology nan hmang tuk. I don't agree with you guys. Ni na hin vawlei cung ah zeidah cang ti ka hal ko. Technology cu I may be a bit more advanced than you guys. Nanmah nakin thil ka hngal deuh kho men technology cu because I am in that for a long time. Technology sau tuk a dawimi pa ka si caah since 2001 for the whole like 10 years I spent my whole life into technology. Ka dawi tuk caah nan hngalh sek zong ah kei cu a basic ka tlaih tuk cang. A basic a foundation ka tlaih tuk cang caah nan ka tluk cu ka zum lem lo. Ka hei langhter duhmi cu cuti ka ti tikah keimah le keimah ka flatter kai tuahmi si lo. Thil timi cu a hmangtu nih kan hngalh bik ko. Caan tam deuh na hman le hngalh tam deuh na hngalh si ko. Ka hei langhter duhmi cu nihin ni ah Satan zeidah a hman cang ti si ahcun technology lawng te kan thinlung a khahter cang le cu tikah zeidah a ra cang ti nan hngalh lomi ra cangmi da si si ahcun negligence timi daithlannak ra thluahmah. It's in my phone, it's my phone, it's my phone, it's my phone. Everything is in my phone. Na ti le na phone na phil bak ahcun you forgot everything. Na thluak a zeihmanh ti lo. Na thluak in a chiah dingmi vialte ka phone na chiah dih. Na thinlung a chiah dingmi vialte ka phone na chiah dih le na phone kha na thinlung na hman. Na phone in na thinlung seh law na phone a pe Pathian kawl hau lai cu. What is my God? Oh, I left my God in my phone. It is in my bedroom. Pathian cu na cell phone um lo na thinlung um hallelujah. Cu cun Pathian bia nan cell phone chia lo nan thinlung a chia. Rangoon a puaisa ka rak ṭuan lio ah hin minung hi kan smart tuk cu Pathian a kan ser tikah hin ka thluak ka memory a ṭhat ning hi Malaysia i puaisa pawl khi 50 hrawng an si an phone number hi ka hngalh dih by heart in ka duhnak poah ka hmeh khawh thluahmah. Atu cu ka dawt phone man ka philh cang. Ah, I am nothing. Ka dawt ning hal selaw aya na ka deuh cikcek a ka ti hnga le a ka zam tak men hnga. Nu cu nan birthday philh sual zong ah nan celh lo. Ah, kan nih nih biapi kan chia hua ṭung lo. Kha kha a biapi pa pawl mu nan nan nupi birthday ka philh ci thlau mu. Ah, thil fate lo lo foi te. Thil fate dai thlang lo Pathian thil fate dai thlang lo ti cu kan nih. Thil fate zumh awk tlak simi. Ei, ka dawt nih a duh bikmi cu a birthday zingka te bak i happy birthday honey ka ti ahcun a tuarnak vialte philh. Ah. A khaluk lak kha si an duhmi cu. Anan a khaluk lak kha a biapi kho tuk ve. Cucaah fimu fimu pa pawl mu an birthday ti cin kan ka ko khek zong a hau lo maka kha. It's not expensive. Nu, nu hi an chip tuk cu. Cuti ka ti tikah mu an chip tuk in phun rak rut hlah mu. An duhmi khi thil fate si ko. Because they are so talkative. A holh tukmi an si le holh an duh ngai cu. Cucaah you got to listen to them. Be patient. Ngai hna an bia ngai u. Zei huan chim lo zong ngaih piak ko no. A ngai ngai. Kan luk lak an sa. Nan fim a hau cu. Fim a hau mu, fim a hau. A herh lomi tam tuk chim hlah ti hlah u, chimter ko hna u. Maka ka. A biapi mi cu nangmah na zei rel hua duh hlah. Cuti ka hei ti tikah a ṭhami cu um ve lai cu. A ṭhami lak piak ve lai mi te si lo maw? Ka hei langhter duhmi cu minung timi cu khi kan ngei dih. Mu khi kan ngei dih. Atu hi kaa ṭhumi vialte hi kan kan hngalh ko hna. A cheu cu B nan si la, a cheu cu A nan si la, a cheu cu C nan si la, a cheu cu A B nan i cawh pah la. Na khi na i hngalh a hau. Atu Bawipa nih a ka pekmi cu, a ka fimtermi cu, nan khi ka tlaih khawh dih ka duh ahcun. Zeiruang ah kei cu keimah khi ka hmang ti lo cu. Keimah zong kai fiang ho lo, A mak si, B me ka si, chia ah. Eh, yan nan hal tak ma nan khi. Nan fiang a lo. Nu pawl le bang cu. khi ni khat a voi thum nai thleng. Nan va kal shopping nan kal tinsen si cawk nan kal a zei promina he mek ka phunphun rak kir than. Nan va kal an sale nan ti an sale nan ti nan mah ka zei si kan sale kha discount kha thil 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 bu ka thiam lo tuk lo ko seh ka thiam lo tuk le Nan va kal an sel nan ti nan mithi nan mithi nan mithi nan herhmi cawn nan herh lomi lawng nan cawk nan duhmi lawng nan cawk cang shopping nan kal ahcun shopping ah khin nan kal ah khin nan herhmi nan duhmi nan cawk deuh la fiang bakmi cu cu ne zeidah a langter tin na khi nai hngal lo na duhmi zong hngal ngai ngai lo na duhmi zong nai hngal ngai ngai lo Ka langhter duhmi cu mah khi hngal zong a har ngaingai te caan tampi ahcun. Cu tluk in ai hngal lomi kan si. Le zei ruang dah minung kan i hngalh hnga lo timi kha ka tuak tikah kan i hngalh lo ding kha rak si ko. A sining rak si ko ma kha. Zeicahtiah kanmah tein kan i ser lo cu te. Thil a sermi vialte cu sertu pa nih hngalh dih. Cu ruangah atu dawr nan kal ah khin thil nan cawk tikah be careful. I ralring u ti ka duhmi cu thil nan cawk tikah daithlang ngai in thil kha tawngtham hlah u. A chungah instruction zungzal la. How to use it. Zeizong vialte kha amah le hman ding cang te um dih. Kan hal tawn la. Khi thil kan cawkmi chung i a package chung i instruction kha ahodah ṭial? Yes, a sertu nih ṭial dih. Cucaah cun everything serve its own purpose. Zeizong nih khan anmah tinhmi cio rian an ṭuan dih. Cu ruangah sertu pa nih thil pakhat a ser tikah hin a ser hnawhchan te um zungzal. A ser hnawhchan i na hman tik lawnglawng ah a sertu pa i lawm. Atu hin company rian nan ṭuan tikah hin na boss pa idea kha zei rel lo. Eh, ka boss pa, your idea is not working. Let me use my idea ti lo a duh hnga maw? No, get out. Nang na rian cu idea cha cha va chuah kha si lo. Nang cu nawl ngai tein nangmah idea kha van kal tak ta i na boss pa idea van zul kha na bawipa lawmhnak si ko. Cu ruangah Pathian nih pehtlaihnak in nanmah idea mang hlah u. Useless for him. Santlai lo cu nak cun na idea kha van kal tak ko law, na ruahnak van kal tak ko law, na duhnak van kal tak ko law, Bawipa duhnak te tu kha nawl ngenak hrawm ko. Cu Pathian lawmhnak si ko. Te ka chim cang kha nihin hi nan nu le pa nawl nan ngeih lonak hi nan thinlung put ai khat ti lo conflict si cang. Na nu idea le nangmah idea ai khat ti lo. Cu ruangah nawl na ngai kho lo. Cu ruang nawl na ngai kho lo. Cu ruangah nihin ni zongah Pathian nih kan i pehtlaihnak in na idea le Bawipa idea kha ai khat ti lo. Ai khat ti lo caah nang cu nangmah idea kha ṭha bik na ruah. Si ko lo maw? Nangmah idea kha ṭha bik na minung hi kanmah le kan i hmuh ning cio cu ṭha bik kan si cu. Kanmah le hmuh ning cio nan ṭha dih nanmah hi perfect lawng nan si. Hika a ṭha bik ai ruatmi nangmah na si ko cu. Cu can na hngalh ve dingmi cu cu ruangah keimah ka ṭha bik timi khat le ka chim si ahcun biatak ti le biahmaan timi um. Chin cio. Biatak le biahmaan um. Biatak cu Pathian thinlung in a rami si the truth. Mu. Biatak cu Pathian thinlung ra i biahmaan cu minung thinlung in a ra. Cucaah biahmaan a ṭanhmi paohpaoh hi Pathian he hawikomhnak an ngei kho lo. Biatak a ṭanhmi lawnglawng hi Pathian hawikomhnak an ngei kho. Cu ruangah nihin ah hin biahmaan na ṭan chung paoh cu zeitik hmanh he Bawipa he na rem bal lo. A sia bia kan rin lai. Mi pahnih hi an duhnak ai khat lo mu. Nan duhnak khat lo nangmah kha bi na khi bi na si na hawi na hawi nu na hawi pa kha e khi a si. A si ahcun na hawinu na hawipa lungtong in thil tuah na duh tikah nangmah bi khi mun ai kan lai amah e khi. Yes. Cu ve bantukin Pathian khi kan tlaih lawnglawng ah Pathian he hawikomhnak ngei khawh a si. Nangmah khi kan kal tak hrimhrim a hau. Cuka zawn te ahcun na, na hawinu khi na tlaihnak ding caah na hawinu khi tlaih hmasa ra lo nangmah khi kaltak hmasa ra. Atu Norway kan phan, Germany kan phan, America kan phan. Laitlang kan kaltak hmasa. Norway phak maw ra hmasa Laitlang kaltak? Yes. Cu ruangah cun Pathian remnak a duhmi paohpaoh nih kan duhnak kan kaltak a hau. Nangmah khi na kaltak lo poah ahcun zeitik hmanh ah naa rem kho lai lomi he cun. Cucaah aho he poah ai rem khomi cu a duhnak a kaltak kho pengmi an si. A duhnak a kaltak kho pengmi cu a duhnak a kaltak i a hawinu a hawipa duhnak ai hrawm khomi cu aho he paoh na rem kho. Cucaah an dawntu kha nangmah lungput a si. Bawipa hmai i chuak kho loin an dawntu kha nangmah lungput a si. Nangmah duh ning thil kal set in duh peng. Nangmah duh ning thil a kal lo tikah na sivang cang. Cucu minung kan sining a si. Nain khoika nih dah a van tei lengmang? Kanmah limit mu minung hi kanmah ri tiang lawng kar kan hlang kho. Limit kan ngei dih ho paoh. Ri kan ngei dih cu. Kan limit a luan cun nga ti lo. Cu pin lei ah a kan hruai khotu Pathian lawnglawng si. Kan limit leng ah kan hruai khotu. Nangmah limit chungah Bawipa na rian ṭuan lo. Pathian cu nangmah khom. Let me tell you this. As long as you are standing in your comfort zone, you will not be able to please God. Na comfort zone ah na um peng ahcun Pathian cu na lawmhter bal lai lo. So first, you have to get out of your comfort zone. Nangmah seremnak in na kal hlan lo, na chuah hlan lo ko. Bawipa nai tong lai lo. Zeitik hmanh ah. Na comfort zone kha na kal tak ta hau. Your comfort zone is your thinking. Na hmuh ning, na ruah ning, mu. Nangmah ti ning, your mindset. You have to change your mindset. Nangmah duhnak kaltak lo in Pathian duhnak tuah khawh si lo. Cucu nifatin te Khrihfa nun a si. Cucaah vawlei mi an buai lengmang nak cu keimah duhnak hrimhrim a si awk si an ti zungzal can buai zungzal. Mi duh nan hrawm kho ti lo. Cucu kan retheihnak a si. Nangmah tein na thilri dai phurmi cu nangmah ruahnak a si lengmang. Cucu kan duhnak kaltak hi a biapi tuk timi te kha cuka cun van langhter ta ka duh kha caan tampi kan ngei lo caah Bible kha kan rel hmasa lai. Hi kan John chapter 10 verse 14 to 15. Here it is. Van rel to zaangfahnak tein. Se van ṭial kha. I am the good shepherd and my sheep know my voice. My sheep know me. Just as I know my father and my father knows me. Keimah nih ka pa ka hngal i a pa nih a ka hngal bantukin ka tuu zong nih keimah hngal i keimah tukhal ṭha ka si. Tukhal ṭha. Nihin ni ah hin Bawipa tu na si maw? Bawipa nan khal maw? Nangmah nih na nai khal. Nangmah nih maw nangmah na nai khal Bawipa na dan khal. Ai pi tuk. Cu zat Jesuh nih timi cu I claim himself to be a good shepherd. Jesuh nih mah ti keimah cu tuukhal ṭha ka si. Let me be your shepherd. Under my control. Ka kut tang rak ra tuah keimah nih kan zohkhenh lai sihmanhsehlaw Pathian nih kan khal ti ka dawtnak rak kan khal. Kan ca mah nih a in dih. Atu hin leng ah ni zong a ti a lin kho men. Anything can happen outside this room. Sihmanhsehlaw kannih cu inn tang kan um caah a him. Ruah sur zongah a kan sur lo. Si lo maw? Zeitluk ni len zong a kan linh fawn lo. Ruangah ni le ruah vialte tuartu cu innpi si, innpi nih an tuar piak. As long as you are in his kingdom. Khrih pennak thungah na um a si ahcun leng a rami Satan tukforhnak vialte kha amah nih an tei piak dih lai. You have nothing to do. Zeihmanh tuah hau lo. Just be faithful to stay where you are. Bawipa nan chiahnak hmun ah ṭha tein um ko law. An chiahnak hmun ah na um chung cu Bawipa nan ven peng ko lai. Amah nih ṭuanvo an lak khawh lai. Bu cu Bawipa ṭuanvo lak khawhmi kan si a hau. Bawipa ṭuanvo lak khawhmi kan si ahcun kanmah duhnak chung amah duhnak chung kan um paoh si amah kan hngalh peng. Pathian mi hngalhmi si nan duh ahcun amah thinlung um peng u. Nanmah thinlung um hlah u. Amah thinlung ah. Amah thinlung ah ummi cu Bawipa nih a ven zungzal hna. Cu ruangah Kain a timi cu tuukhal ṭha cu keimah hi ka si, ka pa nih a ka hngalh i keimah zong nih ka pa kha ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Ka tuu kha ka hngalh hna i an ka hngalh ve, a ti. Nan hngal tak maw? Jesuh Khrih hi nan hngal taktak si ahcun amah lo loin thil nan tuah ngam lai lo. Na boss an ai ser si ahcun ka chim cang kha kan nih cu we belong to heavenly company and our boss is Jesus Christ. Our counselor is Holy Spirit. Nifatin te a kan hruaitu Thiang Thlarau si. Cu a kan hruaimi cu Jesuh chungah a kan hruai. Jesuh chungah an hruai ca Pa he remnak kan hmu. Pa he remnak kan hmu. Zeiruangah Pa Pathian nih a lung a tlim cu Fapa Jesuh lawnglawng si. Cucaah Jesuh chung um na duh ahcun Thiang Thlarau an hruai a hau. Lam kan hngal lo ahcun lampi atu kan hau cang. Cucaah Jesuh chungah Thiang Thlarau nih kan hruai caah Thiang Thlarau cu biatak cu an hruai hna ti caah khan kanmah duhnak chung an hruai lo. Jesuh cu an hruai caah si kanmah thinlung kan thlau cang i Jesuh thinlung kan keng. Jesuh thinlung cun Bawipa hmuh khawh cang. Jesuh thinlung lawng nih Pathian a hmuh khawh. Jesuh thinlung lawng nih Pathian thinlung hmuh khawh. Cu ruangah nangmah thinlung na kaltak a hau, nangmah thinlung na thlen a hau. Cu thlennak ding ah cun Thiang Thlarau na sawm a hau, Thiang Thlarau an thlen khawh dih. An thlen khawh dih. Zei ruangah ni na zei paoh cu a company kan kal tikah an thlen khawh dih a thar in. Na thinlung Satan a hrawhmi vialte kha a company an kalpi ahcun Bawipa nan thlen ti ko lai. Cu ruangah hin nihin ah hin kan thinlung nih Bawipa hngalh ahcun keimah zong zei nih dah ramdang mi America a rawk cangmi nun chungin a ka khamhtu si ti si ahcun ka chungah hmunhma ka pekmi Thiang Thlarau si ko. Keimah nih hmunhma ka pek. Permission kha nangmah um. If you allow him to stay within your heart, he will stay there. Because you yourself is the temple of the Holy Spirit. You are meant to be the temple of the Holy Spirit. Cucaah nihin ah hin Thiang Thlarau biakinn ka si ti ko lai. You may claim yourself to the temple of the Holy Spirit, but is the Holy Spirit staying in there? A chungah Thiang Thlarau um taktak maw? Thiang Thlarau an hruai tak hna maw? Thiang Thlarau nih an hruai cun ngai hmanh u. Nan duhmi nan tuah kho ti lai lo. Thiang Thlarau nih an hruai hna ahcun nan duhmi nan tuah kho ti lai lo. Thiang Thlarau nih a duhmi tu tuah cang la. Hallelujah. Thiang Thlarau nih an hruai hna lai caah khan nangmah nih fak tung khua ruah hau lo. Amah nih a khan ciami tu kha nawl ngai na zulh a si ko. Atu ah hin I don't plan for myself. Keimah le keimah plan ka tuahmi um lo. God plan chungah ka nung. Nai ah crusade ka va tuah, nikhat ni na kir lai, nihnih ni na kal ṭhan lai. Atu na ra ṭhan lai i nihnih ni ah Norway na ra ṭhan lai a ka ti. Ka fale ka nupi le hin zan khat lawng zarh khat ah zan khat lawng umṭinak kan nei. Zeirong ah Pathian nih plan a ka tuahpiak. Keimah plan ning ahcun kan hnu zarh kha ka chung he um ding a si. Pathian plan cu si lo. Zan khat te lawng umnak kan pek lai. Cu cu kan Norway na kal colh lai i hi ECV hlan ah family Christian tuah ta lai. Cu hnu ahcun hi kan kan thlah lai. Ni khan ai din lai. God plan lawng te si. Keimah plan si selaw ka fale he kum lai. Zarh khat chung. Cu hnu ka ra la. Cucaah Pathian plan kha yes ka ti peng. You have to learn how to say yes to God plan. Don't never say no. Let me give you tips. Pahnih ka nei. Zeitindah yes le no nan thiam lai ka ti si ahcun nihin ni ah tahchunhnak ah zei ruangah dah Pathian plan kha no nan ti lengmang ka ti ahcun you make the decision. Don't never make decision. Leave it for God to decide. Nan nih cu bia nan khiah cang. Let me give an example. Tahchunhnak ah bia nan khiah cang caan nu le pa he nan i pehtlaih tikah zeidah cang ti si ahcun na hawi le movie zoh nan duh si lo maw? Movie zoh nan duh tikah na hawi le nan i ceih dih cang. Tuzaan movie kan zoh lai nan ti le bia nan khiah colh cu. Nan khiah tikah na nu kha na va kal le ka nu video kan zoh lai tiah no an ti cu na thinhang cang. Eh ka hawi le ka lak lo viar hna la. Yes ka ti cang na. Na ti le na nu nih no an timi kha nan cohlang kho ti lo. Zeiruang ka bia na khiah cang cu. Asinain a fimmi cu man si lo. A fimmi cu an ti lo. A fimmi cu a hawi le plan tuah zong okay ka hawi le ka nu ka hal hmasa lai. Ka nu nih yes a ka ti cun ka ra lai. Ka nu no ka ti ka ra lai lo. An ti caah biakhiahnak an tuah lo. Biakhiahnak kha an nu ca an chiah. An pa le ca an chiah biakhiahnak. Cu ruangah cun an kal i an kal i nawl an hal hna. An chim hna lo. An chim hna lo nawl an hal hna. Chim le nawl hal kha ai dang. If really Jesus is your boss and your master, you cannot be able to decide. Bia make decision. Nangmah nih bia na khiah bak ahcun you are your own boss. You will end up to your destruction. A donghnak ah thihnak rawhnak na phan lai. Kanmah nih kanmah tein bia khiah ding si lo, a kan sertu pa nih bia khiah hau. Sermi vialte cungah bia a khiaktu sertu pa si. Cu ruangah na nunnak in tuzan thawk in Bawipa kha biakhiaktu siseh. Nangmah nih bia khiak ti hlah. Cucu zumhnak a si. Pathian cu kan zumh ngam caah a biakhiahnak kan zulh ngam. Cu ruangah bia na khiah ruangah na biakhiahnak na ngaihchiatter zungzal. Pathian biakhiahnak na ngaihchiatter bal lo. Nangmah biakhiahnak lengmang hi na ngaihchiatter tu an si. Cu ruangah nawl na ngeih khawh lo na khuaruah la bia na khiah caah a si. Nawl na ngeih lo caah bia na khiah caah a si timi kha langhter ka duh. Cucaah nawl na ngeih khawh lo na si bia na khiah caah a si. Atu thawk in kanmah nih kan bia kan khiak lai maw? Hodah bia khiak lai? Our Master Jesus Christ. Okay? Cucaah cu ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Bawipa nih lam an hruai hna lai, Bawipa thluachuah an pek hna lai, Bawipa nih an kilven hna lai. Vawlei hi Bawipa thawng in na tei lai. Cucu Pathian a kan duhpiakmi a si. Teitu atu thawk in Jesuh Khrih Bawi kan siter lai i vawlei a teitu amah thawng kan si lai caah Pathian thangṭhatnak ding caah kan kut bek piak hna usih Bawipa. Hallelujah! God is good all the time. Amen. A kan cawnpiakmi a ṭha tuk ti. A ṭha tuk kan i lawm tuk sia lian Bawipa nih a thang thluachuah pek ko seh law Bawipa nih hmang chinchin ko seh. Biatak na kan cawnpiak caah kan chungah biatak a um cang ti kha tette kan khan. Asicun kan dir hna lai i thlacamnak tawi te kan ngei hna lai mu. A kan cawnpiakmi cu mature mi ti in our thinking kan spirit ah khan mature mi kan sinak hnga thla kan cam lai tawi ten cun Jesus kha hodah si kan boss lo mei be our master be our lord be yeah our boss my boss cun every decision kha kanmah nih tuah tu siloin Bawipa nih kan nunnak ah nangmah decision rak tuah ko tiah tha tawi ten kan cam hna lai mu okay Hallelujah, hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa biatak na kan cawnpiak caah kan i lawm tuk. Bawipa atu ah zong a thar na kan umpi nak kan thei caah kan i lawm tuk. Lord Jesus, be master in our life. Hallelujah, be Lord. Thank you, Jesus. Bawipa kanmah kan boss nangmah si ko. Kan chungah biatak cu thlaici rak tu law Bawipa tunu kum khat kum hnih kum thum ah thlaici a thlung lai cang.